Vaurawng zunthil, Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu le a rak kan ngaitu tulio kan dothlennak mah le zawn cio in thazaang a petu le dirkamtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. Nichun hi January thla ni 13 kum 2000 kum 20 le kum nga si i tucaan tiang a kan phaktertu hi Pathian a si. Pathian sin ah lamnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi kanmah Vaurawng team vial kan si i a bik in kan hliam tuarmi hna hi hnuchit hna hlah usih. Hliam tuarmi hna hi biatak tein moral lei zong siseh cucun an herhmi chawva kutsamhnak zong siseh van dirkamh hna usih, thazaang van pe hna usih ti hi Vaurawng nih kan i hmaithlak cemmi topic pakhat a si peng i a bik in tuzarh chung hi biatak tein tlang van au piak hi a van hau i cucun nikum i kan rak pehzulhmi kan rak chim cangmi Pu Van i Australia lei i lucky draw caah hliamtuarmi hna caah ka neihchun timi a neihchun a sunglawi taktakmi diamond mah kha lucky draw caah timi a hlutmi kha a um i mah kha sunglawi ngai in cu hlan zong sunglawi ngai in an hlut i sunglawi ngai in le nuam ngai in lucky draw caah an kan hman i a hlutu zong ai lawm. Cucun khi a pohtu zong khi ai lawm. Ho paoh kan i lawm cio. A nuamh kan i nuamnak kam khat lei ah hi a chuakmi hi a herh cemnak zawn a herh cemmi kut sinak in a va phan i hi tachet khoh hnachet piat timi hmanh khi si lo, tachet khoh tungchet piat lechet piat kan ti tawnmi khi khi tluk khin hmual a neimi sullam a neimi si. Cucaah tuzan ah hin nuam sul in tuzan hi cu open ngai in zeikip hi kan chim chih lai. Khua caan ah bianuam tete zong khi kan chim pah lai i cuticun Vaurawng kanmah Vaurawng team zong hi thazaang pek cio zong kan hau i kanmah le kanmah mipi zong khan thazaang peknak bia tete comment te hna zong kha rak ṭial ve u law ti kha zong kha kanmah nih cun kan duh kan i hauh ve le cu kan caan kha nuam tein hman khawh kan i zuam hna lai le sesi ahcun kha atu tu atu i vaurawng kan hmanmi hi Zoom si loin platform media platform a dang pakhat kan hmang i mah hi kan hman cuahmah mi hi YouTube zong in a rak zoh khawh an si. Cucun kanmah kan page a ṭhing deuh he a thar deuh he YouTube he voikhat thlah khan ai thlah i hihi tuzan hi platform thar kan hman caah khan kan thiam tuk lo tu hi kan man cawng pai a laklawhnak te zong a um sual si ahcun rak kan ruat thiam te u law khati zong kha van chim ka van duh le Pu Van kan aw na thei maw? Na aw chuak maw? Theih ko, ka theih ko. A si ahcun Ka aw nan thei maw? Si kan thei kan theih. Si. Nangmah kan hramthawknak thla kan campiak ding nangmah ka van in sawm. Hello kha Bawipa sinah thla cam a si. Vancung khua i um kan pa na min upatnak um ko seh. Tuzan caan zong kan ram nih a herh ning bantukin Bawipa vaurawng buantual in tlang kan au ṭhan. Bawipa kan ralkap hna, nangmah nih na kan venpiak tuchun ni tiangah Bawipa nangmah nih ṭhawng ngai in na kan chiahmi cungah na cungah kan i lawm. Bawipa an temtuarnak vialte nangmah nih na hngalh dih. An chungkhar an sahlawh hrihruai vialte caah Bawipa nang hnemtu ṭha bik hong si law Bawipa lungṭhawnnak nangmah nih run pe ko hna. Bawipa tuchun caan kan tlangaunak ah Bawipa kan ralkap hna hliamtuarmi hna caah tiin Bawipa na fanu nih a neihchun Bawipa diamond a chuahmi cungah Bawipa a cungah kan i lawm i Bawipa nangmah nih a tuahsernak kip ah khuaawng pemhnak thluachuah run pe ko tiah a caah thla kan cam. Tuchun kan tlangaunak a hram in a dongh tiang na kut thiang ah chan in na Fapa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Si si kan i lawm. Pu Van hi a khabe a hmur hmul le a khabe hmul hi. Zeidak a lo nan ti cio mah hihi dothlennak ral kan tei lo ahcun ka lungning in ral an tei lo ahcun kai met ti lai lo ti i sandah piahnak phunkhat si le upat a hmurhmul le khabe hmul hi kan upat ngaingai mi si. Zeitiang dak ai zuah a hauh te la man nih kan thei kho lo tu hi. Le a si ahcun Mawite Canada lei in hika kan Vaurawng kan team hi anih hi kan dothlennak caah hin a thinlung tak tein a ṭang ve mi si. Mawite nangmah kut ah caan ka van chan lai tuzaan cu nangmah bak nih van kan van kan mawng hnik law. Cucun atu i hliamtuarmi hna ca i a herhmi zong kha na duh le Mirang holh hna zong khi van kan chimpiak kho pah law. Hi zong hi kan van duh pah nangmah a rem na ti ning paoh siseh law nangmah kut ah caan ka van chanh. Siseh, ka va bawi kei lawm. Hika zongah zohtu mipi nan cungah kan i lawm tuk. Hika nak ah hin hika Vaurawng team nih ti kan si khawh tawk cio in hika kan pale nih kan pale hruainak thawngin kum kum zeimawzat caan kan kalpi mi chung zongah siseh mipi nih thathul lo tein lungthul lo tein kan dothlennak ah nan ti khawh tawk cio in phaisa chawva in siseh thinlung in siseh nihin ni caan tiang nan kan zoh nan kan telpinak rian kan ṭuanṭinak cungah mipi nan cungah kan i lawm tuk timi ka hika Vaurawng team aiawh zong in mipi a kan zohtu tuzan ah nan sinah lawmhnak bia kha van chim hmasa ka duh. E tuzan hi nan van kan hmuh ahhin Vaurawng team deuh kha kan mui kha nan van hmuh la kan van cuang la e tuzan hi cu phun dang deuh te khan kan van kal la. Hika hin Vaurawng team zong a simi cun tuzan ah special guest bantuk zong in kan van hman dingmi hika hin nungak Biak Hlei Par Biak Ku zong caan saupi Vaurawng a kan telpi kho lo a kan tlau tak nak chung a van sau e atu zan he a van kan telpi khawh caah khan tuzan cu amah don bantuk zong khan tuzan cu amah program amah neih ti zong khan van kawh kho ding khan tuzan cu caan kan van hmang ṭi hna la. E nan van theih bantukin Malaysia zong ah khan a kal cun Laitlang khuakan kip zong ah khan a van pal chih viar le kha experience vialte hmuhtonmi vialte zong kha tuzan ah khan van ruah ṭinak kan ngei hna lai e. Mipi lei zong nih a sin in theih nan duhmi kha comment section te zong khan van ṭial van hal ulaw hika nak lei zong hin aa hal piak khawh kha kan van in zuam hna timi zong kha van chim ta ka duh. E a thuk deuh in kan van kal hlan tu ah khan hika nak ah hin van chim ta ka duhmi cu tlawmpal kha an van chim cia cang bantuk ko in atu zan kan ṭhut hnawhmi kha cu kan ralkap ca ṭhiamṭhiam aa hliamhma tuarmi caah khan atu zan hi kan van ṭhut ṭhanmi kan van au ṭhanmi si caah khan a kan zohtu vialte thinlung in chawva in tuzan zong kan ralkap hna caah thinlung nan van ngeih khawh ṭhan ning le kut nan samh khawh ṭhan dingmi kha hika hmun hin kan van in sawm ṭhan rih ko hna. E tuzan kha a dang biakku biak kan von hal hlan te ah khan hika hin ka pamawi kha caan ka von pek la le amah nih mipi sin ah a lung siaherhmi te, a lung ummi te, anih zong hi caan sau nawnpi a mui nan von hmu ti la lo, nan von hmu nan von ngai taktak la kanmah kan team zong nih hin kan von ngai tuk. Cucaah aw aan ngeih zong khan nan von duh lai caah khan amah kha caan ka von pek hmasat ta la kha hnu khan ka van dawi ṭhan ti la. Ka atu caan cu ka pamawi nangmah sinah caan ka van in pek. Na aw na Nei mute. Okay. Sorry si. Vaya a thar va a thar van si ca kan duh ning in khan kan van tawng tham thiam deuh rua lo ka ti lai. Mute nak hna kha tanglei ah khan hei tum ta kha hau la ka van on ah khan mu. Ka sia tha tu hi Dr. Bawi nih tuzan hi phundang deuh tein kan hman bal lomi kha media program deuh in van kalpi tuah usih tiah a van kan test pi. Atu hi YouTube channel zong ah khan direct in website le YouTube zong ah khan direct an rak zoh khawh si lai. Cun phei zong kan vau ruang phei phei hnih ah zong ah khan a pahnih te khan direct in khate khan rak zoh khawh colh kha si lai i a ṭha ngaingai i mi tampi nih tuzan ah hin share kan tuah piak u ti kha zaangfah ka van in nawl hmasa hna. Mipi kan in ngai hna i zei caan zei mazat kum thar le Christmas lakar in zerh hnih chung kan van awp i kan hnu zerh te kha zan hnih hika kan hawi le an van ṭhu i cucun zeicahdah caan saupi kan van ṭhut lo kan ti si ahcun. Meeting tete zong tampi kan nei. Kum thar ah zei bantuk dah cawlcanghnak kan tuah lai hei ti bantuk tete le thil ceihmai ding te zong kha tampi kan nei. Cun biaknak lei tete i Christmas le kum thar kha cu zalong tein dai tein hnangam tein hmang cio ko si ti kha kan hon ti cio mi kha si. Atu ah a thar in biatak tein kan van i tong ṭhan hna i Bawipa nih a kan zaangfah lai caan ṭha kan hmuh ahcun pehzulh deuh tein vaurawng kha ṭhut khawh kan van i zuam cang lai i khatete khan mipi he zong a thar in kan van i tong ṭhan lengmang hna lai ti kha hoilan te ah van chim ka duh i tuzaan tiang zongah mipi nih thazaang nan rak kan pek peng ca zongah lunglawmhnak kha van chim hmasa ka duh. I si Tulio kan dothlennak kong he pehtlai in tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu hliamtuarmi kong tu kong he pehtlai tu in cun kannih vaurawng kha hika hin Chinland acozah he hmunkhat te ah ṭha tein rianṭuanṭi kan si i kutke a tlamtling lomi kha Delhi ah kutke ṭuh bunhnak kan rak tuahmi kha a tlamtlin ti lo caah Aizawl ah kan van ṭhial i Aizawl ah khan van tuah kha a si i cuticun atu hi rian hma rian a kal cuahmah ko i mipi hna nan kutsamhnak thawngin kan kal cuahmah ko ti kha tawite medical kong he van chim ta ning law tuzaan zongah nan kutsamh khawh rak kan zuam piak u ti kha ka van in nawl hna. Kan dothlennak kong he tu lio ah hin biachim ding holhrel ding hi a harsa ngaingai lio caan a si i i ralrin ding zong thil tampi a um lio caan a si i chim sual rel sual a fawi te. I zeicah kan ti si ahcun hika ramleng lei i a ummi supporter pawl kan ti ko lai cu kan dirhmun tu hi cu mipi nih nan thazaang nan chuah khawhnak hnga ding caah thazaang chuah khawhnak hnga ding caah hetchet ti tlang a va au i phaisa a hawlmi kha kan si. A bik in kan dirhmun cio kha krong lei he pehtlaihnak kan ngeih cio caah khan krong lei dirhmun he khan aa mil in khan kalpi peng kha kan hau ve. Le tu lio kan dothlennak kong he pehtlai in atu ah Khatlei khatlei kan ti lai cu CC lei dirhmun zong zei bantuk CB lei dirhmun zong siseh Chinram chungah dothlennak ralhrang kahnak a ummi le dothlennak kan tuahnak konglam ah hin atu lio hin tampi thinlung a buai i ṭanhmi kanmah le kan dirhmun le kan ṭanhmi dirhmun cio in hetchet tiah thazaang a chuahmi zong kan um i cheukhat cu thazaang a der ngaimi zong kha kan um. Kan miphun lungrual lonak in kan um le kan thazaang kha mi tampi nih kanmah tein kan i derter. Le kha zawn te khan thazaang pek ka van in duhmi hna cu atu lio ah USA ah meikanghnak thawng hopo nih kan theihmi a si i Le khi mei kanghnak khi tahchunhnak ah hetchet tiah hmih an i tim. Hmih khawh an i tim. An hmih khawh lo ahcun a ciam dih ding kha si ko. Le khi bantuk dirhmun in khin atu kan ram dirhmun khi biatak te i kan ṭan hlei kan ṭan lo i kan tha chiat dih i kan um a si si ahcun kan Chinram khi buaibainak le ralhrang kan dohnak ah khin khi zeitluk in dah buaibainak a chuah lai timi khi cu hopaoh nih kan hun tuak khawh dingmi khi si. Le cu caan a zeimaw caan ah zeitindah rian kan ṭuan lai timi hmanh kha kan i fiang tawn lo. Zei bantuk dah kan kal lai timi hmanh kha kan i fiang tawn lo. Asinain tuzaan ah mipi sinah pakhat te forhfial cio kan duhmi hna cu zei bantuk dirhmun hmanh ah khan va dir ko, na ṭanhmi kha zei bantuk bu zong va si ko seh, va ṭanh ko. Dothlennak tuah, kan miphun dothlennak tuah hin nangmah le na ṭanhnak le na dirnak hmunhma tuah khan a si khawh chungin thazaang a thar in rak chuah cio ko, chuah cio ko usih. Le kanmah le kan ṭanhmi dirhmun cio kha ṭhawng ko hna seh. Thazaang chuah lo in maw, thachia in maw um citcet lai u ci ti kha cah kan duhmi hna si. Ahohmanh atu lio kan ral dohnak i kan thazaang kan derter sual sin kan miphun hi pumpi hmual pho bak a hmual pho ding kan si. Kan i veng kho lai lo. A zei lei kap zong kan i veng kho lai lo. Ralhrang lei sin zong in kan i veng kho lai lo. Kanmah le kanmah lakkar buaibainak zong kan i veng kho lai lo. AA sin zong kan i veng kho lai lo. Kan khi a rawk hi tulio kan dirhmunpi Chin miphun kan dirhmunpi hi fawi bai tein ser khawh dingmi dirhmun si lo. Cucu hopoh nih i fian a hau. Cucaah cun biatak te kan ṭan i kanmah le dirhmun cio ah hetchet tiah ṭang cio ko hna usih. A bik in CNF CNA Chinland Council tangah a ummi ralkap. Hmunkhat ah aa hrawmmi vialte Chin mipi vialte pat tak tein ṭang usih. I kan thazaang hi kan derter bak a si si ahcun fak tuk in a hmualpho ding kan si. I cucaah kan ṭhawn hrimhrim a hau kan raldohnak ah hin. I kanmah ṭhawnnak ding caah midang kha va hnursuan a hau lo, midang kha va namneh an hau lo, midang kha anmah sining va si ve ko seh. Le kanmah tu kha ṭhawng i tim usih. Kan ṭhawnnak ding ca tu ah a herhmi tu tuah usih. Tuah ṭung loin hetchet tiah ṭhawn i timh cu ṭhawn khawhnak si hlei lo i lih a si mah le mah i hlen a si caah khan ṭhawn kan duh i teinak hmuh kan duh ahcun ṭhawnter kan hau. Kan i ṭhawnter a hau. Cu kan ṭhawn khawhnak hnga ding caah cun biatak tein kanmah le dirhmun cio tu in khan ṭang cio hna usih law kan sining paoh kha si ko usih. Cun kan miphunpi hi kan dirhmun hi zeitluk i a chiat zongah kan chiatmi pi kha kan i chiatpi ding si ko lungrual tein. Kan ṭhat si le lungrual tein kan i ṭhatpi ding si ko. Kan ningzah kan hmualpho si le kan dihlak in kan ningzah hmualpho ko si. Kan dihlak in sal i an kan tlaih khawh i an kan tei thai si le kan ral an kan tei thai si le kan tei an kan tei an zei ti awk ṭha lo. Asinain kan dihlak te tu nihin ni kan dirhmun tu hi ahohmanh nih kaltak hlah usih. Ṭang iahmah ko sih. Kan der zongah ṭang chinchin usih. Kan ṭhawn zongah ṭang usih. Kan ṭhawn le kan der ah khan a biapi lo. Teinak kan hmuh ding tu kha biapi mi kha si caah khan ahohmanh tutan kan dothlennak ah thachia lo tein biaphelh solh chim lo tein duh le buai ko hna seh, i el ko sih, i el cio ko hna seh. Asinain nangmah na tuah dingmi hmunhma te khan phaisa na thawhnak ding hmunhma te khan tho tho lo tun um hlah. Ṭuan cio ko, i tel cio ko, ngol hlah u ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. I cucaah cun kanmah i ṭhawntertu a biapi. Kanmah ṭhawnternak ding caah midang thazaang dernak kan va ser kha kanmah ṭhawnnak a si hlei lo. I cucaah cun kanmah ṭhawnnak tu kha biatak tein i hmaithlak hna usih law hetchet tiah hmailei tu ah fong hna usih ti kha van in forhfial hna kha ka duhmi si. Hika sau nawn kan van ṭhu ti lo i a lak ah vauruang van ṭhut i biachim dingmi zong hi kan i fiang tuk lo i hmaizarh lei cun a dang zong aa thleng kho men. I asinain atu caan lakar te chungah cun thazaang tu kha hohmanh chia lo tein kan dirhmun tein ṭang cio ko hna usih. Kan tuah khawhmi rian kha kan i khinhmi kan tuah khawhmi rian ṭuan usih. Kan tuah khawh lomi rian kha cu a tuah khomi nih tuah ve hna seh, thazaang tu pe hna usih le hmunkhat tuah hetchet tiah kanmah le ti khawh tawk zawn tiah ṭuan hna usih. Vaurawng zong hi a zeimaw caan ah zei bantuk dirhmun in dah kan van ṭan ṭhan lai, kan thazaang kan chuah ṭhan lai timi hi hetchet tiah hin kan hawl lengmang ve. Zeicah cun thazaang der hi kan ṭih tuk. Kan miphun dothlennak i thazaang der hi kan ṭih taktak. Le cucaah cun a si khawh chungin zeitindah vaurawng team zong hi kan cawlcangh khawh ṭhan lai i thazaang kan van lak ṭhan lai timi zong hi hetchet tiah kan tuaktan lengmang ve. Cu ve bantuk mipi hna zong nan tha a der caan zongah nan tha der caan zong a um lai. Asinain van ṭang ṭhan lengmang u, van tho ṭhan lengmang u. Ahohmanh tluk a ngah lo, rilh a ngah lo ti kha hoi hlan ah forhfial ka van duhmi hna si. Tampi ka lawm. Mawite. Se ka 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 pamuai kan i lawm na chimmi a ṭha taktak. E ka pamuai van chimmi ah khan mipi zong nan thinlung van in suk ngaingai hna la ti kha ruahchannak tampi ka ngei. Kan der thawm lio caan i kan der khi kan der taktak khi a si. E tha thawh lio kan tha ṭhawn lio ah khin cun zei paoh tuah khi a fawi asinatein kan thazaang a der ah khin van i hrim ṭhan khi a har ngai tawn asinatein thazaang kan der lio te ah khin kan hrim a herh saling le rianṭuan kan van herh saling khi a si tikah a si tikah khan tuzan ah ka pamuai a chimmi zong khan nan van theih cio lai. Kan si khawh tawk tu cio khan kannih kan rian cu hika hin ram caah nunnak ai thapmi kan ṭa le kan unau ram le miphun a dawtu dirkamh kha kannih kan rian a si ko caah khan atu kan rian nan ṭuan cuahmah mi kum thum kum li kum thum kum li tiang nan ṭuan cuahmah mi hi atu zong ah hin van dirpi ṭhan ko hna usih, van ṭuanpi ṭhan ko hna usih timi kha ka papawi a van chimmi chung khan van et ta ka duh. Atu kha cu hika nak hin biakun lei ah khan kan van kal cang lai i ani hi nan ngai tuk cang la nan ngai tuk la keimah hrimhrim zong nih hin a mui ka van hmuh ah hin a ka ngai kho tuk a aw ka zong kha ngaih kha nan van duh tuk lai amah kha caan ka van pek la cun Malaysia um kalnak deuh khan kan von thok deuh lai i Malaysia zongah khan Grace Ministry hmang khan caan sau nawn Malaysia zongah khan a aw zai in Pathian rian a ṭuan, miphun ca rian a va ṭuan i kha experience zong kha a van kan share lai i Malaysia hi kei Malaysian Malaysia kha kum thum kum hnih hrawng ka um ve i Malaysia holh tlawmpal te khi ka thiam la atu zan cu ahau hmanh luat lo khan kan ka pamawi siseh ka pavan ka papawi Malaysia holh in bia ku kha ka khat cio ka von chawn hna la a thiam lo mi kha cu kan i hmuh tikah dan tat a hau te la kha ruang khan kan thiam ning cio tu cu bia ku kha kan von chawnh la na tin kei kha cu kai zum ngai ko a ruang kha cu tlawmpal ka um la A tlawmpal te kha ka van thiam la. Keimah nih khan ka van thok lai i biakku kha apa khabar tin keimah khan nih khan ka van in ti. Apa khabar. Asa asa khabar khabar. Ka pamoy nangmah nih khan biakku kha Malay holh in van chawn ve cang he. Na Malay holh thiamnak ka van hmang tuzan cu he. Van holh ding ah hin ka bawi. A chuak kho ve ti ṭung lo. Pu Van. Mizo holh na chuahter sual la. Ka pavan te ka pavan nangmah kan bochan ko hi. Nei miu. Na aw lang lo. Ah. Salam alaikum. Asu ma salam dak. Asu lo ni chim mi. Salam alaikum. Mung na ti. Ka thei lo. Ka pa han na rak men lo e assalamualaikum bak in na van hal ko na van thok ko na rak men bak lo. Selamat selamat malam biaku bang ya cantik. Bang ya na van ti. Ko na te rua. Se kha kha kan si ko kan nih vaurawng team cu kha bak kha kan si a zei lei poah hin a kan i za ti hi kan ah hi hi kan kei nih cun ka ṭa le ka ti hna nga hin ka ṭa le pathum ai dawh taktak fim anmah hin cun khoika ram ko poah ah hin ka kal ngam la ka ti amah hin cun ka tha ka tha tla taktak kanak hin mui lei zong in siseh zapi awk pakhat hmanh kei ka mit ah cun um bak lo he kei uangthlar tukmi vaurawng ka ṭa le pahmel ṭha ai pahmel ṭha pahmel ṭha pathum kan ti la ma ka pathawng tu zan ai tel lo le amah kha cu ai tel tikah kan tel te la atu zan hi cu pahmel ṭha pathum ka ṭa le kha kha kan nih vaurawng team cu kan si ko an men bak lo. Tu cu biakule khan ka van kal lai i Malaysia na um kalnak te zong kha mipi nih khan theih zong kha an van duh la. Le mah khakha nangmah nih a ṭha a rem na ti tawk khan na experience tete zong kha tuzan ah van hrawmnak van kan ngei law nangmah sinah caan ka van in pek. Hello, kai lawm. Vaurawng hi a karlak ah ka ṭhu pah thel ko nain ṭha tein ka ṭhu kho lo le khua ka tlawnnak in tuzing hi biatak te le ṭha ṭhi te ka ṭhut si le keimah zong kai lawm le nan zapi tein khan nan kut a thar in kan tlaih ṭhan hna le Laitlang lei hna kha valen thulh hei ti bantuk pawl kha si le khual kan tlawng ngai le khual kan tlawn ah hin vaurawng pawl hi kan van i ngai tuk ve hna le zei khin dak a tlam a tling tuk ko dingmi khi hei keimah kai tel lo ahcun tiphun ruahnak te khi ka nei ve le zei nan tlamtling ko bu zong ah khin khi ka sia nan herh ngai ve tawn le ka van in ngai ve hna le Malaysia hi vei ah Pathian vei loin Pathian bia lei in hla lei in khan ka kal le conference The Grace Ministry conference ruah ah khan a va phan mi khi ka si le Pathian nih a kan zaangfah le kan program zong kha tlamtling tein kan va hman khawh le Malaysia kha ka voikhat phaknak khi si le keimah zong khi ka vai nuam ngai le amah utu khi cu saduh ka hei tha ve mi khi cu Malay hi Pathian lei ah kan phan ka phan cang ko le ramkhel kong hna hin program hna khi um sehlaw ramkhel lei kong atu lio kan buaibai lio hi hin fundraise ti phun maw si lo si le ram le miphun kong chimnak hei ti bantuk hna khin um kho sehlaw cu hna cun kal ṭhan kho te ning law ti hi saduh ka that ngai. A ruang cu Malay khi atu lio hi Laimi kan tam ngai, Chinmi kan tam ngai le hmunkip ka kip ah a bik in kan nu le kan pa siloin mino pawl khi an tam tuk. Mino hi kan tam bak vei rel cawk lo khi kan si. Le mah mino lakah hin program ṭha tein pical deuh tein khin i suai kho sehlaw atu lio kan ram dothlennak kong hi biatak te bak in khin van chim hna usih hmai van nawrpi hna usih law ti khi ka duh ngai. Malaysia khi ka hei ka van hal pah tawn hna ah khin khi mino lei zong ah siseh a dangdang zong ah khin an active nak khi a um tuk rua lo khin ka hmuh le anmah zong nih khin an i ti ve ko. Atu lio ram buai hi hin aho paoh cu ralzam cu kan si ko natein kanmah le kan ralzamnak hmun cio khin ram le miphun ca kan si khawh tuk in khin ṭan lak cio ding khi kan si hna le a bik in Malay cu mino kan tam lio si le mino kan thisa a ṭhawn le dothlennak hi mino nih thazaang kan van pek biatak te kar kan van hlan pi ahhin cun tam tuk te ai thlau ding khi a si. Asinain atu cu mino ṭha ṭhan umnak an zamnak hmun ah khin ramkhel kong le vei hi atu kan ram buaibai lio hi an khi a dai tuk caah hin mu a dai tuk caah hin mate hi phan ṭhan kho ning law ti ka duh mi cu ramkhel kong atu kan ram buaibai lio program hi zeiti tel dak khin a suai kho seh law mah cun phan ṭhan kho ning law ti kha tu lio kan tonmi boruak hi khan saduh ka thahmi pakhat kha a si. Le cu zong cu vei tlamtlin caan zong cu um te ko la dah tiah ka ruah cun Malay ummi pawl khi kan rian ṭha ṭha a ṭuanmi khi an tam ngai hna kanmah miphun chung khin le rian ṭha ṭha a ṭuanmi khi an tam ngai hna le phaisa te zong khi atu zan te bantuk hi hliam tuarmi te bantuk hna tlang kan au le hi bantuk hna hin phaisa a pe kho khi an si ngai ko hna le kanmah le kan ram cio khin phaisa hi kan pek hna le khika lei khin zakhat zakhat khi zeihmanh ah khin a vei lo tuk lo a vei lo Grab kan kal ahcun Grab khin 60 70 te pawl khi a dih ko le kha bantuk tete khi kan zakhat maw zahnih maw ti bantuk te hi ram ca zong an a pek kho ding dirhmun khi an si ko ngai hna an rianṭuan mi tete an thlahlawh zong khi a ṭha ngai hna Pathian nih a zaangfah hna le lahkhah sang tete zong khika khin motor he vei he ṭhutdirnak serem deuh tein a ummi khi an um ve ko hna nain nihin ni tiang kan dothlennak ah hin Malay lei hi vei phaisa thawh ah hin an min hi a lang lo ngai an min hi a lang lo ngai le hi te zong hi biatak deuh tein khin Malay ummi nih hin biatak deuh tein ramkhel kong van i tawlrel hna usih law tu kan ram buaibai lio he hin mu ṭha tein van i tawlrel hna seh law phaisa tete zong hi vai i khawl kho ve hna seh law ti khi sadu ka thah piak ngai hna. A pengtlang le a Khrihfabu hrawnghrang cun an i khawl ko men lai nain vuaktlak in khi ti bantuk in mah pumpak in a pemi hi an tlawm ngai le khoika paoh ah si ko kei hi online kip ah hin atu lio dothlennak online kip ya sorry atu lio dothlennak online kip ah hin ka ṭhu pah lengmang na tein Malay lei nih hin phaisa an van thawh ti bantuk hi ka hmu bal lo le ka thei bal huaha bal lo le mah ruangah cun hi zong hi biatak deuh tein khin Malay ummi pawl hi kar van hlanpi hna usih law a pe kho hi an si ngai ko hna le an rianṭuan mi tete zong mi tampi rianṭuan ding a nei lomi cu an um ve ko hna tin a tam u hi rianṭuan ding a nei mi lawng te an si ve hna le hi kongkau te zong ah hin thazaang van pe deuh hna sehlaw thazaang van chuah deuh hna sehlaw timi te khi atu lio kan ram dirhmun tein khan ka van hmuh khawh tawk si sehlaw mah mah hrawnghrang te lawng kha ka van chim khawh tawk si ko sehlaw kai lawm. Seh biakku cungah kan i lawm. Hika ah khin Pathian lei Pathian hla lei in Pathian lei zong ah siseh cun ramkhel lei zong in siseh Pathian nih talent pahrang a pekmi ning in a si khawh tawk tein nihin ni caan tiang ah ei zuam pengmi si. Hika nak ah hin zei ka ti hnga a minung hawi ca hin zohchunh awk tlak taktak hi si. Minung hi pahrang hi kan nei cio. A cheukhat cu peknak lei pahrang kan ngei, a cheukhat cu hla lei pahrang kan nei. Phunkip in kan neihmi pahrang hi van i hmuh thiam le hmanzia thiam hi a herh ngaingai mi si caah hika nak zong hin zohtu zong siseh tuzan ah kan zohtu zong siseh Pathian nih kanmah le kan si khawh tawk cio in pahrang pekmi senhmi kan si caah khan tuzan zong peknak lei in pahrang Pathian nih pekmi si ahcun tuzan zong ah kan van ṭhut hnawhmi te lucky draw zong kha hika nak khan ka bia ka van tanh ṭan ko lai. Hika nak khan lucky draw te zong kha van kan caw ve law hi phaisa nan kan cawkmi te hi kan ralkap hna caah hin a zeidang ah kal lo kan ralkap hna caah khan a kal ko ca ding si caah khan tuzan zong hi lucky draw te kan van tuahmi zong hi van kan cawkpiak kho in thazaang nan van kan peknak lai ding zong kha ka mun hin ka van in sawm hna. Cun lucky draw te zong tuzan ah a van kan caw cangmi nan um a kan cawtu nan cung zong khan lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha van chim ka duh. Cun Kan cawmmi hi minung 10 hlei lo an si rih lo. Ala tu ah kan zohmi hi 300 dengmang kan phan. Kan zohmi nih khan nan van cawk cio ah khan cun minung pakhat nih pakhat cio ticket nan van cawk ahcun kha man kha a tam tuk ding kha si cang caah khan tuzan ah khan kan ticket kan zuar hnawhmi chan te zong kha van ruah piak in kan ticket te kan zuarmi zong kha thazaang hi ka nan kan pek ṭhannak lai ding zong kha ka van in sawm hna. E tu cu ka pavan sinah khan caan ka van pek lai i ka pavan nih khan nangmah na lung siaherhmi kong zong kha na van kan ruah la cu pin zong ah hika hin biakku zong kha biahal duhmi kha na nei ṭheo la ca kha na neih na na ngeihmi te zong kha nangmah nih a caan a ṭha ram na ti ning khan nangmah nih nangmah sinah caan ka van pek ka pavan. Hello, Mawite kai lawm. Si host tlaih zong na thiam tuk kan kai lawm taktak si. Biakku hal ding kha atu ah khan biakku nih a van chim chih i kan mino hna Malay ummi kan mino hna kan miphun kongah zeitindah miphun dawtnak kongah na hmuh hna ning timi kha hal ka timhmi si i a van kan chimh cang i si mawh ve hlah. Miphun kong cu ahohmanh nih an kan chim lo i cawnpiaktu kan neih lo caah khin ahohmanh hi kan mino hi mawhphurh thlu awk ngaingai khi an um lo. Kan mino cu van chim lo, kanmah ṭhirual pipi hmanh hi nihin ni dothlennak ah hin a hna ai chehmi kan tor rih. Ramthumnak a ummi zong ah hin a hna ai cheh i zeidang zeidang lei tu a hnasiat deuhmi khi kan tampi. Cucu kan miphun nih kan vanchiatnak, Kawl uknak, Kawl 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 ka ti tikah a Kawl zapi si loin Kawl cozah chia uknak tang kan umnak kan um kan hngalhnak ah cucu a theipar cu hi uknak ṭhalo theipar kan zunmi lakah a poi cem ka timi cu miphun dawtnak kan neih lomi theipar hi Hihi hi a poi taktak ka timi si. Mah hngal lo dirhmun tiangtiang i a kan chiatu cozah chia kha a cungah hin ka lung a fak chin lengmang. Cucu cu theipar cu cozah ṭhalo theipar cu nihin ah kan zapi te hin ti awk in kan zunmi a si caah hin ngaihchia ngaingai si. Zei ti awk ṭha. Sihmanhsehlaw nihin ni ah kan tha a chiat lo dingmi tu cu nihin ni kan dirhmun ah Kawlram lei ah, Laitlang lei ah kan kahdohnak, kan dothlennak hihi zeitihmanh in philh awk a ṭha lomi si. Khua le ram ṭhanchonak ah zeiti i simanking suai zong i ai suai kho lomi, pumpak ṭhanchonak ah zeiti tal in ti i simanking ai suai kho lomi dirhmun ah kan dir. Kum li kan kal cang. Kan mino hna vision um lo bak i mui padap lak bantuk i khua an saknak kum li a si cang. A poi le a poi kho taktak. Kanmah hlanlio khati kan si pin chin chap ah atu kan fanau le hi dirhmun i kan van dirmi hi a poi le a poi taktak khi si. Cucaah cun cu chung in zokzok in kan i hlihphuah khawh nakhnga ding cu Bawipa nih nangmah le keimah kut ah a kan chiah. Teinak cu Bawipa a si, Bawipa ta a si. Sihmanhsehlaw a teitu ding a hmanrua cu nangmah le keimah hi kan si. Bawipa hmanrua kan si. Cucu kan dihlak te hin ṭangrual hna usilaw zokzok in hi ralhrang kut le uknak ṭhalo kut in kan i hlihphuah khawh nakhnga i zuam hna usih ti kha kum li chung dengmang vaurawng in kan aunak a si cang. Sihmanhseh nihin ni ah hin Bawipa thawng in kan kal cuahmah ko. Bawipa thawng in Chinram zong myone pakua a ummi chungah paruk cu cawl lo bantuk ah dirhmun ah an cang cang. Pathum lawng a tang cang. Mizei mizei nih an va lak zongah Chinram in ralhrang an um lo top kha a a pakhatnak kan karhlannak a si caah tampi Bawipa thawngin kan tei ko. Bawipa nih rian khinhmi nangmah thawngin tampi kan tei ko ti kha tuzan ah hin ka van langhter duh. Cu rualrual cun cu phen ah kan ralkap hna hliamtuar in pazeizat dah a um? Nunnak liam in peizat dah a um? Nunnak a liammi cu sian lo buin an liam ko cang. Sihmanhseh nihin ah a thaw a chuah rih i a mit a au rih i miphun caah ram caah hliam a tuarmi hna kan unau tampi an um. Cu hna caah cun atu hi tlang kan aunak a thla in a si cang. Cucu tuzarh hin kan phih dengmang cang lai. Kan phih lai ti tikah zeitik hmanh ah pek khawh lo tinak kha si loin program tu kha tuzarh hin kan dihter cang lai. Cucaah cun cu he pehtlai in Mi thinlung chungah Bawipa nih rian ṭuan i kan farnu kan unu pakhat nih a chawhlawn diamond tiangin hi caah hin a peknak a ruang hi si. Cucu diamond cu fanghra zongin, fangkul zongin, 50 100 zongin cucu na kut van samh ve law cu a zeidang pi khi va um ko seh kan hliam tuar ca le hi bantukin thinlung a nei i neihchiah chawva ai pemi hna lunglawmhpinak hrimhrim ah hin dollar 50 100 cu thawh bak a phu pek bak a phumi si. Cucu lungput cu kan miphun chungah hin um selaw cuticun kan dothlennak pi zong hi hmai kan nor cuahmah lai ti kha kei cu ka zumh ning a si. Dothlennak pi cu ai hung deldul ko. Cu phen ah a tuarmi hna kan ralkap hna chanhchuah ding le Domhtlaih ding kha atu a dammi, pum a tlamtlingmi, rian a ṭuan khomi, ramṭha a ummi hna kan rian bak a si timi kha tuzaan ah hin ka van in chimh ṭhan duh hna. Mah vial siseh aw mawite tampi kai lawm. Siseh ka pa van kan i lawm tuk. Seh ka pa van bia van chim ah hin cun keimah hrimhrim zong nih khin ka thinlung tak khin ka van ngeih ka van ngeih. Ka thinlung kha van ka tongh tuk i hika hin a kan zohtu mipi zong atu nai ah khan ka papa nih bia van chimmi kha tling khitkhet in nan van theih cang ko caah khan nan thinlung chung zong ah hin a va chimmi kha rian a van ṭuan tuk la van in suk tuk hna ti zong kha ruahchannak tampi ka ngei. Hika nak hin zoh sawsawh le kan chimmi ngaih sawsawh lawng kha hika hmun ah rak ṭhut in zohmi nan si lo kha nanmah tein kanmah nih nanmah nan i hngalh kanmah nih kan in kan in hngalh chih hna. Cucaah cun hika nak ah hin a chim bantuk khan kanak hin ka nu ka ti la cu ka nu nih a diamond tiang in ram le miphun caah a dawtnak langhter bantuk in nang le kei zong nih khan kan ti khawh tawk tein tuzaan ah hin a caan kan ṭhut lio te ah hin nan nanmah thinlung nan i thlek ning cio in nan si khawh ning cio in atu caan zong chawva kan ralkap hna caah nan kut nan samhnak ding zong kha van nolh ṭhan kha ka van duh. E, hika nak ah hin tuna hin ka pavan nih le biakku nih an van chimmi te kha van nolh ka duhmi cu mino tampi hi ka kan dothlennak ah hin caan tampi cu kan i tel kho tawn lo. E, kan i tel khawh lonak a ruang cu ruang tampi lakah pakhat van a ummi khi cu chimtu kan ngei lo. E, zeidah a fak cem an ti ahcun thil hmaanmi, thil a cangmi chimtu um lo hi thil fakmi ahhin ai telmi pakhat ah a si an ti bantukin tuzaan ah hin chimtu um lo ahkhin cun kannih mino kha cu kan hngalhnak khi a um lo ti phun ti tluk khi si. Ram dawtnak hi innchungkhar ka chim bantuk khan innchungkhar in ai thawkmi si. Bia cu kan chim lo, chimtu kan neih lo ah khin cun zeitihmanh khan mino lebang hi cuka hmun hin kanmah life cio ah khan kan busy tuk cio ka ti la cu khi tikah kan takpum kha Laitlang a phak ve bal lo a um ve bal lo ah khan cun kan ram sining zong khi an harsat ning zong khi van philh kha a fawi te. E cucaah van chim ka duh bikmi kha cu mino hna nih nan fale hna nih ram le miphun dawtnak nu le pa nih nan thawk ciami nan keneh dawh kan zulh khawhnak ding ahcun nu le pa nan rian bak si. Fale hi zei zei thla kan ram ah hin a cang, zei bantuk rianṭuannak hi thla ah hin nan i tel ve awk timi hi chungkhar ah hin nan fale zong kha biaruahnak kha van ngei deuh pi hna u law nan van ngeih pi hna ah khin cun an theih na na ah hin cun nikhat khat hi cu hi nan tuah ciami nan thawkmi nan keneh dawh hi nan fale nih hin kan in zulh khawh hna la. Nan chim bantuk in tuchun mino thaizing hruaitu nan ti kha kan si khawhnak ding taktak cu nu le pa nanmah hi nan si ko ṭhiamṭhiam caah hin atu ah hin kan ram nih mino mino upa thlu loin a kan herh lio ah hin a kan herh ning in mino zong hi rian kan ṭuan khawhnak ding ahcun upa nu le pa nan si caah khan tuzan caan ah hin nan rian zong kha a thawk ma thar in a thar in van in hngalhter ṭhan hna kha nan theih ciami chungah khan van in theihter ṭhan hna kha ka duh ko. Fale he zong khan caan kha van hmang deuh hna u law kan ram sining zong he chungkhar pumhnak tete nan ngeihnak caan ah hin van chim van hrawlh hna u law an hna ah hin van luhter deuh ko hna u sih timi kha nu le pa nanmah nanmah sinah khan thazaang peknak bantuk in siaherhnak bantuk in ka han van chim nak kha ka van ngei ta. Hika hi ka bia van sau. Hi atu cu hika nak hin ka bawi kha caan ka van pek lai i ka bawi nih na lungthin a ummi na siaherhmi tete zong mipi hna sinah chim na duhmi a ummi te kha hika nak hin nangmah sinah caan ka van pek lai le nangmah nih a ṭha a rem na ti ning in caan van hman ding in nangmah sinah caan kan pek ka bawi. A si chiah kai lawm. Keimah bia ka van chim hlan ah ka hin comment ah khan tunai biakku i a van chimmi cungcang ah khan Malaysia lei kap kan reaction kha tlawmpal in van ṭialmi kha ka van hmuh le si kha kha hi biakku nih khan amah a um chung ka caan sau zong si lo amah a hmuhmi a hmuh tonmi te kha a chimmi si ko kha kha simple te khan minung cu kan hmuhmi amah zong nih chim ko kha biatang danh tein chimmi si ko i tulio kan dothlennak na kenkip in rak cawl cio khi a si i kha khan atu ramchung zong khi zeiti an cawl setset cu kan thei lo. Cucun ka dang ka dang ti tikah Singapore hei ti bantuk hei ti tahchunhnak ah Singapore i ti hei i hei chim ko selaw sui bo kan timi atu i van sui bor ma si cu anmah tinak he an si khawh tawk tein an cawlmi hna thlacamnak zong siseh thazaang rak chuahmi siseh khi khi an ti khawh tawk te an cawl pengmi kan rak hmuh peng kha kha khi kan kan upat ngaingai hna kan thangṭhat ngaingai hna i cucun ramchung lei hna hi cu va cawl hmanh hna selaw an khi an thawngpang khi chim va theih phung khi si lo le cucaah cun an cawl lo ti zong khin ti khawh khi hei ruah damh khawh khi a si i asinain ramchung cu va cawl len hmanh hna selaw an kong an cawlcangh thawng khi theih chim ngam ding phun khi si lo. Cun Malaysia zong hi kan dirhmun khi Malaysia khi ramchung ramleng ti tikah khin a karlak ai cawh mehmi a tlung ṭhan dingmi hna tampi hna khi um khawh si tikah khin ralrinnak phunphun he tu hi i tel cio si tikah khin khakha bia khi ralring te khin chim chim a hau pahmi khi si le cucaah cun kha bantuk khi kan chim tikah khin a ruahzia ho paoh khi thiam cio hna kha a hau le kha bantuk lei kap khan negative lei si lo khan mu le tu lio tu an cun ho paoh kan si ah kanmah kan si khawh tawk cio i kan cawl cio tu hi cu a hau bak mi si le hihi Vaurawng zong nih atu Vaurawng zun thil ti i tlang kan i tarnak a ruang cem zong hi a hramthok tein khi a si ko i Vaurawng dothlennak hi kan tuarmi vialte hi kan tuar taktak kan tuarmi a tam tuk hi tiang kan tuar cang i kan kan rak thok lio ah khan atu kan tuarmi tluk hi kan tuar hnga ti hi kan rak ruat cio hnga dak maw le hi tiang kan phan kan tuar taktak ko hi ti rumro in ralhrang hna nih hin a mipi sinah hin thlachiat ruat loin inn te hna a khangh lai i biakinn te hna a khangh lai i mipi lak bak ah hin vanlawng budget vanlawng bak in bom a thlak thluahmah lai ti hna hi ti tiang cu kei cu keimah pumpak hna ka rak ruat bak lo. Ka ruahnak leng tuk in hi ralhrang hi thlachiat an ruat lo mipi cungah hin dawtnak zong an nei lo i khati khan ram mipi an rak kan uk ning hi hi tluk in a rak sual i a rak chiat kha te ti nak hi kan van i fiang thluahmah cio atu hi dirhmun kan phan i cu tikah vaurawng zun thil ti cu kan tuarnak vialte hi kan lungfahnak siseh kan thinhannak zong siseh kan ngaihchiatnak siseh kan lunglennak zong siseh emotional trauma kan neihmi vialte hi a lakah si hrimhrim hlah seh. Hi vialte kan mitthli vialte hi thazaang ah canter ṭhan u law tei khawhnak thazaang ah i cang seh. A lung a fakmi paohpaoh cawl u law ti khi si ko. i a lungfak deuhmi paohpaoh hi tu zong ah hin a fiang komi cu a lung a fak deuhmi paohpaoh hi an cawl deuh ko. I kan pa bik a simi Pu Lian hi kan DC Washington DC ah hin tuan deuh pi ah khin hi anih cu ka han hmun khat um si tikah bia kan ruah tawn le Pu Lian zeiruang dah atu lio kan dothlennak ca hin kan mipi hi ruahning bantukin thazaang hi an chuah lo ti khi kan rak hal i a timi cu lung an lungfak lo. Kan ram cungcang ah hin mipi nih hin lungfah an thei lo. Cu hi hi ruang si ko a ti. Piat te khin fawi te khin a kan leh. Le a lungfah thei hna selaw an cawl ko lai lungfah an thei lo a ti. Cucu si i hi bantuk dothlennak hi a lung lungfah a theimi nih a lung a fakmi nih an i rian mah rian ruah an i ruah i cuti an i khin i an kal an tlikpi tawnmi khi si i atu ah kan ram dothlennak zong hi 1988 lio in tu tiang kum 30 le kum ruk kum 30 le kum sarih lam kal cang atu an hi tiang hi kha kha a rak kal cangmi zong khan um i atu i Noi U To Hla Ni timi Spring Revolution nih a van tlak phuat rih tikah atu i kan atu i vawleicung dothlennak tuanbia hin Kawlram nih tapeih kan rak hmoh ning hna kha a tling taktak si vawleicung tapeih hmoh lakah kha bantuk tapeih hmoh kha um bal lo an ti a phunphun in sandah piahnak hi khi a um bal lomi sandah piahnak a rak tling bak kha kan theih ciomi ni te hna dahawh an rak zar lul alan rak thlai le kha tuk khan nu hna nih an hni te hna tiang khin dothlennak kha an rak tuah bel te hna tiang bel le kheng tiang khin a zeizong zeizong tein dothlennak kan rak tuah i kannih kan ram hi a si ti kan rak a chiat khat tuk ruang cun mah va si hnga Bangladesh hna hi cu vuk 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 an van ti le ai thleng ko cu an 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 tamara kha ti khan an pheo khawh bak ko cu kannih cu hi tluk kin A zeihmanh i cak awk um lo khin kan cawl ve ko nain hi dirhmun hi kan phan i zeiti awk ṭha lo le mak awk a ṭha lo caah khan kalpi cuahmah rih cu a hau ko i cucaah tu hi pin zongah kan ba cio kan nan ba kan ba cio kanmah vaurong hrimhrim zong hi i kam khat lei cun ti van pehzulhnak hnga ding ah hin van au pengnak hnga ding ah hin ti a phunphun khin thazaang van i fim ṭhan ngai khi kan hau. Le thazaang i pek tonh cio i lo ah khin cun pehzul khin tlang au hi a foi a foi ve ti lo kanmah dirhmun zong khin kan ralkap chinchin hna zeidak an va lawh hnga mipi zong hi kan ba cio cang i America hin thil pical taktak rian an ṭuan tikah hin pasal patling dirhmun in rian pakhat khat a biapi bak Minung kan sinak, kan huamnak, kan interest-nak, kan seiunsa nak nih hin cun 10% lawng tiang khi cu a tuah tawn i a dang a tangmi 90% khi cu i hnek hau ti si. Cu i hneknak lawng nih cun rian hi thil hi a pehzulh khawh i a dongh tiang a phakpi khawh ti khi si. Cucu thil kal ning si. Thil pical paohpaoh sipuai te hna zong si ah project te hna zong si ah hiti lungthawhnak hi cu 10% hrawnghrang lawng khi si. Khi pin khi i hnek bak a hau i rian pical paohpaoh project ngan pipi a simi paohpaoh hnek lo in zeihmanh hi a dongh tiang phak khawhmi le tlinh khawhmi phun khi si lo. Atu kan ram dothlennak hi cu rian lakah hin a biapi cemmi khi a si ko. Kan ram dirhmun in cun techin le fapar tiang vawlei a hmunh chung hi uknak ṭhalo tang i um peng i Pathian biak hmanh i biaknak tling i a bia kho lomi ralhrang ṭih bu i te i Pathian a bia pengmi dirhmun sining te hna si peng ding khi cu kan duh bak lomi hohmanh kan duh kan cohlan khawh lomi khi si i duhthimnak zong tlamtling kan nei lo. Pathian kan thangṭhat hmanh ah khin kanmah nih cun khi kan i thei lo le si. Pathian kan thangṭhat ning khi a tling lo cu minung sinak khi daw 100% in Pathian nih minung a kan sermi hi kannih Kawlram ah cun 67% lawng dawh minung kan si cu. Hi bantuk i nationalism point of view in kan cuanh a si ahcun Kawlram chung minung hi 70, 67% lawng minung kan si. 30, 33% khi atu ralhrang nih hin an kan chuh chuh cia khin minus cian dawh kan chuah cu. Cu bu cun Pathian kan bia, Cu bu cun Pathian kan thangṭhat. Zapi cu a ruah awk kan thei lo. A ruah awk a theimi nih cu maw ka duh lai an ti i hriam an tlai. Atu ah ka ka philh khawh lomi pakhat cu atu i pa u Sian pa u khi si i a rak kan a rak tlawng i atu tiang zong khi a min kha Khun U Re ti ma si kha atu zong a hmurka zong kan theih pah tawn khi a rak chimmi cu keimah hi Tawlai tama hrimhrim ka si lo. Anu ping ya tama music zong uar tuk mi ka si si ka si i hla hi ka hla zong ka phuah hlasak hi cu ka thiam tuk lo nain music ka uar tuk ka uar na cu music ki music loka ki anu ping a loka timi ah khin kai ai phum bak mi ka si ti. Asinain dothlennak hi ka huam phun bak si lo. Ka sei un sami bak zong a si lo nain atu kum a rak rat lio ah khan kum 35 kai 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 paih cang i a herh tiang paoh kai paih rih lai i ka nunnak zong hi zeitik poah va dih te ko seh. Hi bantuk uknak ṭhalo tangah hin anu pingya tama ka sinak zong sullam nei lo. Cucaah cun anu pingya tama ka sinak zong hi ka ka kaltak ko i ka sei unsa bak lomi ka thiam phun le ka huam phun zong a si lomi hi ṭawhlan hi ah hin paih thlorh in kai paih ko i kai paih peng ko rih lai ti kha a rak chim i cucu cu bia cu ka lungthlam ah hin a cuang ṭheo tawn. Le atu zong hi dirhmun i kan phan kan ram kan miphun nih zeitluk in dah atu a nunnak a liammi kan pasal ṭha hna mi zeidah an nunnak a liam cang hliam tuar in zeizat dah atu ah hin hi kan pasal ṭha hna atu ah hin kut ka tlamtling ti lo thinlung tlamtling ti lo tiang dah atu an um cang le cucaah cun hihi ka huam ti lo kai ngol la a si paoh va si cang seh ti awk khi a ṭha bak lomi khi si. Cucaah cun pehzulh lawlaw i a dongh tiang kal kha hrimhrim kha kan ram zong nih kan vawlei zong nih a kan fial, kan ram zong nih a kan fial. Cucun kan nunphung le kan biaknak, kan bia, kan hla, kan holh, kan zeizong te nih khin hika le hin atu ah hin na duh zong duh lo zongah na kal hau ti bak khin khi kir awk ṭhalo ti hramthawk le an rak chim ko Beijing nong phong phiat an rak ti bantuk kir awk ṭha ti lo mi lam ah khin tu an kan kal cang mi khi si. Cucaah kan mipi zong nih hin hi dothlennak hi kan ral tuk ning te kan lung a va si zong si lo zongah atu ah tam thil tampi nih kan moral zong hi a kan van kan kan tha kan chiatternak zong a tampi cio ko lai. Asinain zei kham man va siseh, zei bantuk kan tha zong a chiat caan pumpak in um hmanh selaw an tlangpi in ngol awk a ṭhami thil phun kha si ti lo. A dongh tiang kal hrimhrim i a haumi khi ram miphun kan vawlei kan chan hrimhrim nih hin a kan hnek cangmi kha si. Hi bantuk chan i ai phet chemmi a rak i a rak um sawsawhmi kan si ahcun atu chan ah hin hawi sinah a nung dingah ai tlak lomi kan si. Hawi sinah khin a nung ve dingah khin relchih awk a tlak lomi khi kan si hnga. Cun kan chan he pei ai tong fam cu. Cucaah cun kan kal kan kalpi cio khi a haumi ka si. Le cucaah cun hohmanh kha hi kal lakah hin i phet chem awk kan ṭha lo. A dongh tiang hin kan kal hrimhrim kha hau. Cu lakah atu ah nunnak nunnak a liam cangmi cu an liam cang cu teh upatnak kan pek hna. A caan a phak tikah sunglawi tein khi museum te hna tuah piak i hi tluk in ram miphun ca i a sunglawimi tuahsernak an tuahmi hi cu kan miphun nih zeitik hmanh ah historic tamai un hmat ṭan ah khin kan kan ṭial te dingmi kha an si ko. Zeiti awk ka kan minung le kam nih kan tuah khawhmi cu mah cu si i atu ah hliam tuar in tu i kut ka tlamtling ti loin a um rihmi hna zeitluk in dah an thin an linh i an hathi a thah i dam citcet ning kaw ka kal ṭhan lai an ti an thi an thinlung atu an hmurka kan va ton hna ah khin khi an thin khi a thi bak lo dam citcet ning ti bak khi atu ah khin ka zeidang khua khi an ruat kho lo cu tluk bak cun an thin hi a lin i miphun ca ram caan i pek khi an duh ko nain an kut a um ti lo an ke a um ti lo cucun an pum khi an dam an damnak nih a tlinh ti lo i cucaah cun khana khana pawl kha biatak tein atu ah hin an hman i le fak atu an biatak tein mipi nih hin dirkamh le thazaang pek kha moral support zong kan pek hna a hau. Cucun an herhmi hrimhrim zong kha i kan kan bawmh hna a hau i hika hin Bible caang te hi pakhat te van rel Mathai 25 41 42 ah khin kan hmuhmi cu khi ka 41 khin ka kehlei kam i ummi hna nannih Pathian nih chiat a serhmi hna kal ko u khuachia le a vancungmi hna ca i timhmi a simi zungzal mit lo mei. cungah khin va kal ko u. Ka rawl ṭam ah rawl nan ka pe lo, ka ti hal ah ti nan ka pe duh lo, khual ka si ah nan ka tlunter duh lo, puan ai awk ka ngeih lo ah puan nan ka pe duh lo, ka zawt i thong ka tlak ah nan ka zohkhenh duh lo, a ti hna lai, a ti. Khi tikah khin zeitikah te ah dah khan dah na rawl a ṭam, na ti a hal, puan ai awk ngei loin na um, khua na sa i na zawt, thong ah cun na tlak i kan in hram duh lo cu a si tiah an leh. Cun siangpahrang nih khan hihi kan chimh hna, misifak hramh nan duh hna lo paoh ah khan nan ka hramh duh lo a si tiah a leh ṭhan ve, a leh ṭhan ve, ve lai a ti. Le ka van chim duhmi cu dawtnak timi hi a herh cemmi hna sin i dawt a herh cemmi hna sin i bawmhnak tete kan langhtermi khi dawtnak taktak cu si ko. Khi dawt a herh tuk lem lomi hna kan i dawtmi kha cu zeimaw ruahchannak ka si cu zeihmanh lung um lo tein a herh tuk timi hna sin i kut kan sammi khi Pathian zong nih a cohlan taktakmi dawtnak cu si. Atu ba hi tluk in kan ram kan miphun caah an tuar cuahmah i ei awk din awk kongkau siseh hnipuan kongkau siseh cucun i damlo zawtfahnak kongkau siseh a bik an hliam tuar kut ke tam ring lomi hna hi cu hoi hlei na chambau mi hna an si i hi bantuk ca i kan zoh sawh ko hna si ahcun Pathian hmai tal kan khap hnga maw? Pathian hmai zong Pathian thangṭhat ngam ding zong kan si lo ka ti kei cu. Keimah hmuh ning keimah zumhnak ding in cun atu tiang hliam tuarmi hna ca i kut a samh bal lomi nih cun kan kut thlirmi khi Pathian nih khin khi Pathian kan thangṭhatmi khi a cohlan lai ka zum bak lo kei cu. A ka zum bak lo. Kha kha cu cu ka hmuh ning bak ka si ko. Cucaah cun dawtnak tel lo i thil tuah cu atu ah Korin chung kan hmu ko khi na pum tiang man khanh ding khangh ding vai pe law dawtnak na nei lo ahcun pakpalawng si ko ti khi pum khangh tiang hman vai pe law dawtnak na nei lo ahcun pakpalawng a si ko a timi khi si le cucaah cun i dawtnak dawtnak herh cemnak cu atu bantuk caan i kan hliam tuarmi hna ca i dawtnak kan langhtermi hi Pathian zong nih a kan phut cemmi ai hauh vima khi anmah zaka Pathian nih minung hi a kan hauhmi si atu ah hin direct Pathian nih a va zoh hna in a va bawmchan hna lai lo hi bantukin zumtu hna hmang in Pathian nih an sin dawtnak kha langhter ding a si caah khan atu hliam tuarmi hna caitlang kan naumi zawn ah hin Pu Van zong an van ti kha an dai man tiang kha an hlut le cucaah cun atu bantu nai te ah khan kut na van samhmi cio tete zong kha update zong kha khi nikum khan December thla November thla khan dang kan rak au pah cang i mah kha kan phil lo na min tete kha kan tial ko i kha a caan a phak tikah tuzarh i a donghnak mu tuzarh nilini ah khin a si te lai tiah ka zumh nilini zan ah khin lucky draw kan tuah te lai hi caan a tangmi chung te ah hin hliam tuarmi hna caah kut samh khawh kha van i zuam cio hram u ti kha kan in nawl ko hna kan in phut ko hna a herh tuk caah khan si i tuzan i ka hin update kha keimah nih van tuah ko ning law law in tuzan i update kan van neihmi Avan Zing collection ani hi cu a thawh zong a thawh peng cang a thawh zong a rak thawh bal cang hi ca hi topic ca hin tuzan ah zei u paoh kan van ti kha dollar 50 a van thawh hmasa cem si dollar 50 cun Pu Dawt Kung Hran Hring ani zong hi van thawh pengmi si dollar 50 Chan Tin Hmung Lungding ni zong hi khi kut van chap pengmi si dollar 50 Cung Tha sinin dollar 50 Pi Sui Thai sinin dollar 100 Hmun Cung Lin Thet Lian Lin Thet Lian an si i dollar 50 Ni Oi Sang sin dollar 100 kutbengnak lawmhnak van langhter ta hna usih mu kan i lawm taktak cucun tu lucky draw kan timi lucky draw hi 50 hin ticket pakhat kan pek lai 100 a thawhmi cu ticket pahnih kan in pek hna lai i cuticun lucky draw kha a van ṭha cemmi sinah cu hlan zong kan rak tuah tawn bantuk khan mah hi diamond kha sunglawi ngai in man nei ngai khin a va phan te lai ti kha sau nawn tein ka van chim kai lawm Mawite. Bawi, kan i kan i lawm tuk. Itu nai ah khan ka bawi nih khan a van chimmi khan an van theih cio ko la. Dawtnak kha a si. E 2025 chung kar kan hlannak ah 2025 cu dawtnak in kar hlang hna usih law pumpak kan i dawt bantuk in kannih cu na na innpa kha nangmah nai dawt bantuk in va daw hna ti kha Hika nak hin Pathian a kan cah tami si bantukin 2025 chungkar kan hlannak ah cun hi kan ka buin a van chimmi zong kha pumpak pakhat cio kan thinlung chungah khan van i chiah ṭhan hna usih law 2024 kar kan hlannak cu dawtnak in kar kan hlannak siseh, dawtnak in kan ralkap hna nih nunnak tiang an thap. Cun nang le kei nih teh zei bantuk dawtnak in ram ca ai pemi u le nau hi kan dirkamh hna ding a si timi kha tuzan ah khan nun cheknak zong kha pumpak pakhat cio van ngei ṭhan hna usih timi kha ka hmun ka van nawl chih duh hna. Cun hika nak ah hin kei zong kha biakku kha hlasak kha van sawm kha ka duh tuk ko natein keimah ka van hrem ve le keimah lawng a hrem kha cu ka diriam ve lo. A kan zohtu pawl nan nih zong kan hrem ve hna la. Tuzan cu hi hla kan sakter la lo kan van i chiah la. A hla van sak i aw van thluai aw van thermi kha van ngaih kei zong kai hngah hlang taktak ka duh tuk ko na te khan tuzan cu he van i hrem lawlaw ko hna sih kan dihlak in hmailei tu thai zan lei tu ah Ṭha takin amah nih hla in thazaang amah sinin kan la ṭhan hna lai. Cucaah thaizing zong kha nan caan nan kan pek ding zong kha ka mun hin ka van in sawm hna. A dang ka van kal hlan tikah ka papan nangmah sin update pek ding kha na ngei sual maw? Hello, update ka van tuah lai. Pu Thawng Kham Khenglawt Zaṭhal Melbourne nitlaklei ummi si medical caah dollar 50. Cun Pi Biaklawm Par Hriangkhan Melbourne ummi January thla caah medical dollar 100. Pi Biaklawm Par cu medical ca kan au ka tein atu tiang mu thlakhat ah dollar 100 peng si. Tutan zong ah November thla in kan thok i November thla 100, December ah 100, January thla 100 vai ah a cungah hin kan i lawm. Hi bantuk hna an um caah hin kan ralkap hliamtuar tete khi nihin ni tiang kan i zohkhenh khawhnak a si ti kha mipi sinah ka van in chim duh ko hna. Sisehlaw kai lawm. Mawite kai lawm tuk kha. Kut benghnak he van lawm ta hna usih. Ka philh dengmang cu. Ah keimah hi ah. Si kan i lawm, kan i lawm. Update tampi tu zan ah kan van pek khawh le petu nan zat cungah kan i lawm. Update ka van tuah ṭhan rih lo lo. Ah, siseh. ILBC Charlotte TC ILBC ti lawng khan nan ṭial le message ah khan text message ah khan na van van ṭial ṭhan deuh te u law ILBC Charlotte nih khan dollar 380 le fangli Khrihfabu hi nan si nan nan Khrihfabu kai palh sual lai ca khan ILBC kha message ah khan van ṭial deuh te sui luai men nan rak lut le kan lawm tuk 380 le fangli kut ke tlamtling lo mi hna caah ti kan lawm tuk kut peknak van lawmnak van langhter hna usih mu. Cun Tham Cung sinin dollar 100 kan lawm tuk kut beng rih hna usih. Tha na van chuah thluahmah le kanmah vaurawng zong kan tha kan tha tho ve. Kan i lawm tuk hringhran. Kha cu vial cu si rih ko seh mawi te. Se kan caan kan van kalpi ko hna lai i kanak ah khan tuzan cu biakku kha hla kan sakter rih la lo ka ti bantuk khan tuzan cu van i din la le bia lei tu khan kan van kal ṭhan lai. Hika nak hin biakku zong kha caan sau nawn kha a karlak te ah khan na van kan ṭhutpi lengmang ko na te khan te a karlak tete ah khan na van kan ṭhutpi lo zong kha a van pi khawh lo zong kha a van sau pah caah khan hika hin kan ram le kan miphun caah chunzan hngilh lo in kan ṭa le kan nau le kan u le nunnak kan pekmi thazaang an chuahmi khakha nangmah na um na thinlung um duhmi te mipi sinah biacah bantukin siseh forhfial bantukin na duhmi um ah khan cun nangmah sin tuah khan caan ka van in pek lai le nangmah nih a ṭha a rem ti ning khan caan van hman ding in nangmah sin caan ka van in pek. Hello, kai lawm. Atu hi tlang kan au mi hi hliamtuar kan ralkap pawl hliamtuar hna caah tlang kan au lio si le Dr. Bawi van chim ning khan cun nili kanmah lei cun ningani zingka tiang hrawnghrang lung kha au cang ding kha si le mah kha te kha tlawmpal te mipi a kan zohtu sinah khan van chim ve ka duh le van sawm ṭhan ve hna ka duh hna. Le kan chim cha khan thonghnih kum 25 cu kum thar a si bantukin khan kum 24 i a let i kan pekchanhnak khan thonghnih kum 25 hi cu a let in i pe chan hna usih law Kum thar si caah vei a thong nih kum 20 le kum li a ka pek tuk cang timi hohmanh rinh hin lo tein a thar bak in pe ṭhan hna usih. Kan ngeihchiah chawva umnak kan lungthin a um timi khi a hmaan taktak mi khi si. Zei ruangah dah vei phaisa a tho pengmi khi an thawh lengmang ti si ahcun mah khi khi si tak cu. An thaw, an lung a um deuh, an pek deuhdeuh, an ruat deuhdeuh ramkhel vei ah an ruat deuhdeuh, an tuaktan deuhdeuh, sawm ngai in an thawk 20 in fatin te tlang kan aunak ah zakhat na thawh khawh lo zong si le 50, 50 na ti khawh lo zong si le 20, 20 ten khan test hmanh u law pe peng u law pe peng u law maka kan dothlennak khi nan thisa khan a lut deuh ve ko la, nan lungthin a um deuh ve ko la. Ngaihchiah chawva lawng zong khi a si lo. Atu kanmah cio zong hi dothlennak ah khan cun zei khi bantukin kan kan sei winsa tuk thuk tuk in kan i pe tuk lo khi ti bantuk ten kan ti khawh tuk te kan i pe kan ti ko na tein atu cu zing fatin te vaurung ah kan au kan chim kan phuang kan vei deuh le kan phak kan lamnak hmun kip ah hin kan sia herh pang cang. Kei atu ka chim cha khan keimah lo cun a tlamtling nga lo hei ti bantuk ruahnak in khin mu kan sia herh peng le kan i pe peng ve ti khin si le cucaah cun tu thong nih kum 20 le kum nga cu kan ram le kan miphun caah biatak tein test ve na zum lo ahcun test la ram le miphun caah vei ka ṭhawng deuh ning ti na duh ahcun na ngeihchiah chawva hna hi pe ramkhel kong hi bantuk bia an chimmi hna ngai deuh ve law ti khan nangmah zong kanmah zong kan thinlung a thar in van i hlip hla ṭhan hna usih. Hliamtuarmi kan ralkap pawl hi zaang an fak tuk. Rak hmu hna u law ah nan ti la atu i hlasak thiam King Lai le Lian Lian te pawl an rak tlun lio zongah khan hliamtuarmi kan ralkap pawl kan zohpi hna le annih pawl bang khi cu US ṭhanglian an si hna le hika lei khi zeitindah khi zei an kan feel piak kho tuk lo ka ti la cu Laitlang lei kan tuar in ning khi mu an feel ve tuk ko na tein khin atu Laitlang lei tluk in khin cun an feel tuk lo asinain Aizawl te an vun phan le kan ralkap hliamtuarmi te an vun zoh hna tikah pasal pipi an mitthli bak hi a hai le chim duhmi cu a lang le tlang le a taktak he rak dang tuk hoi le kan ralkap pawl hliam a tuarmi pawl hna u hmu hna u law a celh bak in nan celh ve la lo nangmah nih na kut na samh lo ah hin cun ahohmanh dang khi aho hlei nih khin zawmtu dang an um lo nangmah nih na zohkhenh hna lo ahcun aho dang khi miphun dang zong nih a kan zuan hnawh la lo kan unau Mizoram zong nih a kan zuan hnawh la lo miphun dang zong nih a kan zuan hnawh la lo kanmah ca kanmah kan dir a hau kan kan hliam a tuarmi kan ralkap vialte hna ca nangmah nih na kut na samh lo ahcun zohkhenhtu an nei lo annih cu ram le miphun ca cun pei an pum le an kut le an ke cam pek cang cu te cucaah cun nang le kei nih kan ti khawh tawk te cu minung pakhat nih a thongthong zong kan in hal hna lo minung pakhat nih a a veivei pipi a sangsang pipi tam pipi kan in hal hna lo vei kan ti khawh tawk te 50 50 a kai harh tuk na ti zong ah khan a tlawm le a tam hi rak si lo pek pek duhnak lungthin te kan neihmi le kan pek duhmi te kha a rak biapi mi si 50 na peknak khan khi vei 20 na pek zong khan kan i lawm ṭhiamṭhiam ko fanghra na pek zong kan i lawm ṭhiamṭhiam ko cu bantukin Aizawl a ummi kan si zongah kan ti khawh tawk te thongkhat rupees thongkhat te kan pekmi kha a sunglawi tuk ṭhiam kanmah le kan dirhmun cio in phaisa si kan ti ka atu nai ah Malaysia kong ka van chim le Malay zong nih hliam tuarmi caah tiah zakhat nan thawhmi zong kha a za tuk 50 nan thawhmi zong kha nanmah le nan phaisa kanmah le kan phaisa dirhmun cio cu a tam tuk dollar he cun zeitik hmanh ah khin vei hnaishin ding khi si lo le mu cucaah cun Malaysia ummi kan si zongah Mizoram ummi kan si zongah kan ti khawh tawk tein khan kanmah le kan si khawh tawk tein khan zakhat te maw vei thongkhat te maw kan ti khawh tawk te kha hliamtuarmi caah khan kan kai tel ve ko kan hliamtuarmi kan ralkap hna ka vun zoh ve ko tinak tiah khan zaanghlei cawi kan ti vaurawng tlang kan au cu zeitik poah zaanghlei cawi kan ti Malaysia ummi zong nih nanmah le nan khua le nan peng le nan tlang cio nan thawh viar ko lai US ummi zong khi cu peng cu peng ṭhiam khi an si viar ve ko na khoika ummi paoh nih khin mah le si khawh tawk cio in khin atu hika Aizawl Mizoram hmanh hi he tiah phaisa an kan khawl cu mu ve in le tikhin mah le si khawh tuk cio in khin ṭan kan la viar hna la le zaanghlei cawi kan ti vaurawng tlang kan aumi cu zaanghlei cawi zaanghlei cawi hna usih kan ram le kan miphun caah nangmah nih zaanghlei na cawi lo le nangmah nih na pekchanh lo ahcun kan ralkap hliam a tuarmi ahohmanh zaanghlei a cawitu dang ding khi an um lo midang na rinh hna zong ah khan rinh ding dang hlei khi an um lo cucaah cun zei kan ti hnga thong hnih kum 20 le kum nga hram thok cem tlang kan aumi cu hliam tuar caah tlang au kan thok le a ṭha tukmi tlangtar in tlang au kan i thok le kan tlang aunak a rak theimi vialte nih cun kan ti khawh tawk te khan mizu zohnak caah tiah khan kut rak samh ko hna usih thaizan kip zan te lawng kha a caan a tang cang le. Hi zan hnih te ah hin thong hnih le kum 25 ram le miphun caah ngeihchiah chawva ka kut ka samh hmasa cemmi cu hliam tuarmi caah a si timi lungput tein khan ngeihchiah chawva kut rak samh ṭhan dingin khan kan sawm hna. Kai lawm. Biakku, na cungah na lawm tuk thazaang na kan pekmi a ṭha tuk. I biakku va chimmi zong kha nolh hau loin nan van theih dihmi si ko caah khan kha lungput te khan 2025 zong kha kai van hlang ṭhan hna usih law kan kan ṭa le hliam a tuarmi hna caah nangmah hlei in keimah hlei in kan ram a dirkamh an um lo nangmah keimah kha kan si ko caah khan kha thinlung put tein thazaang chuah ṭhan rih ko hna usih van i hnek ṭhan rih ko hna usih. Ka ah hin siama Mai Mili zong nih khan a van kan telpi i amah ka van sawm hlan ti tu ah khan hi ka nak ah hin kan ṭhutnak zong ka van sau pah cang. Hi ka nak te hin ka pavan kha ka van in sawm la nangmah nih na lung um duhmi kha van chim law cu khawh cun ka pom-mawi cu khawh cun siamah Miley sinah caan ka van pek la. Hello, siseh, ngoi kai lawm. Si chim hnga cu kan van chim pah ko cang i amah belte pakhat te van langhter lo kha ka siarem deuh lo i comment a ṭialmi tete pawl tete khi kan van hmuh pah tikah hin comment kan ṭial tikah hin kan lungput kha a si. Kan lungput bak kha a ṭialmi kan si caah comment in thachiatnak tete nan tei lo ding ahcun zeidah doh a hau ti bantuk tete mah khakha khi a tlingmi lungput a si lo. A tling pah zinpanmi nih cun kha lungput kha nihin ni kan ram dirhmun ah hin naih phung a si lo. Nain a neimi kan um cu kan ram chungah, kan miphun chungah, kan hawile chungah, pasal ai timi chungah, nusal ai timi chungah kha bantuk kha ziah kan doh lai lo. Ziah kanmah le kan ram cia Pathian pekmi ram cia ah duh paoh i nawl a hong kan neihtu le a hong kan nihsawhtu le a hong kan thlanglamhtu cu kan der zongah kan ṭhawn zongah kan doh hna awk si. Cucu miphun pakhat a simi nih cun a tuah awk hrimhrim a rian bak a si. Cucaah cun nihin ni ah kan ṭhawn ruangah ral kan do lo ti kha kan dihlak in i fiang usih. Chinmi hi kan ṭhawn ruangah ral kan do lo. Doh a herh, a tlak i a kan tlak, a nenh i a kan nenh, a rial i a kan rial caah do lo kho kan si lo. Cucaah cun ral domi kan si. Kan tei zongah kan tei lo zongah kan doh hrimhrim kha kan rian a si. Mi innchungkhur khar ah mi nih zei bantuk paṭhawng hmanh nih ka innchung ah a duh paoh in hong um seh ca, ka fale a duh paoh in hong ti hna selaw ka zen bu zongah ka kaa tal cun ka ti lai. Cucu miphun pakhat a simi le minung a simi nih kan tuah awk kan rian a si. Cucaah cun comment nan ṭialmi tete kha comment ṭialtu tete zong kha na thinlung put bak kha na van langhmi kha a si ko i ziah cutin na um ti cu kan ti kho bak lo. Nangmah na lungput te kha si ko. Nangmah na dirhmun te kha si ko i nain ka chim ngam ko mi cu na hawikom caah hawikom ṭha cu na si bal lai lo i na miphun caah pasal ṭha cu na si bal la lo. Na nupi le na fale ca hmanh ah khan pasal ṭha na si hnga dak maw ti kha ka van ruat ngaingai. Zeicahtiah nihin i kan thih cuahmah i kan far le le kan ṭa le le kan nau le kan ralkap kan nutar le kan patar vialte mah inn lo tangte hmanh khua sa ti lo i mi ramdang ah tipi ral ah tuanbia hlanlio tuanbia chim lo bang ahcun dongral ti nga cha bantuk ah khua an va sa. Mi inn le mi lo ah mi kawm tang ah khua an sa. Thaithawh zanriah an dum. An inn an lo hlam an duh tuk. Kan nu le hna nih an celh lo. An inn a kaang. Inn ṭhapi a kaangmi nak khan kan nu le nih an celh lo deuhmi cu an fale rual tappi hram ah kuang ka thlang ah hnukthlum an dinhnak hna inn le lo. An fale an cuza kuang ka thlang i an i dawi an i dumnak inn le lo. Khakha a um lomi kha dakaw an celh lo. A inn a ṭhat tuk ruangah an celh lo khi si loin chungtling tein innchungkhar bianuam an saihnak, zanriah thaithawh lunglawm te i an i hrawmnak, Bawipa sin i thla an camnak, inn le lo van ciamh kha pei an celh lo deuh cu. Cu lak ah cun maw nan tei lo ahcun ziah nan ngol ko lo ti bantuk ruahnak kan neih. Cucu tuzan ah hin kan zapi tein ka van langhter ṭhan. Na thawh khawh lo zong a si le na thawh khawh lo ning te khan um ko law thawh ai timmi dawn khan phun cun zei kan ti hnga kan um piak sawh hlah u. Cucu tuzan ah fak ngai in ka van langhter duhmi si. Kan caan a sau pah cang caah mawite mah vial siseh mu. Kai lawm. Na lawm tuk ka pavan. E ka caan kha ka van kalpi thluahmah ko lai e. Hika ah khin sayamah Miley kha caan ka caan ka van sawm ta la, amah sinah caan ka van pek ta lai i amah nih a siaherh ummi te kha hrawmhnak ka van kan ngeihnak caan si ta lai. Sayamah Miley nangmah sinah caan ka van in pek. Siseh, muite lunglawmhnak tampi ka nei. Ka aw ai thei ma? Thei. Si. Si, Vaurawng kan rak ṭhu ṭhan. Mipi kan zohtu nan cungah kan i lawm. Atu hi medical team caah kan au cuahmah lio a si bantukin rak thawh u, rak thawh u ti peng kha kan rian cu si ko. Kannih Vaurawng kan rian cu mipi phaisa kan ram le miphun caah rak thawh rih ko u ti sawm le zei ka ti lai thangzamh hi kan rian si ko ti kha van chim ta ka duh i nini tiang ah thazaang pe ciami nan cung zongah kan i lawm. I thil pakhat te chim ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun nihin ni ah hin mipi tampi nih mipi tampi nih hin tu hi vuivai zong in kan um a um ngaimi zong tampi kan um. I chim duhmi cu a cheukhat nih a lungdong cangmi ka ti lai cu a lungdong cangmi mipi zong tampi kan um. Keimah khual ka tlawnnak kip kaa chawhlehnak kip zong ah ee kan tei bal ti hnga ma kan tei bal ti hnga maw ti bantuk i moral a dongmi tampi nu le pa pi le pu zong kan hmuh hna. Hi bantuk ah hin pakhatnak ah chim ka duhmi cu kan zumhnak ṭhawng ko seh ti kha chim ka duh. E kan tei le ma tei lai lo timi cu mipi kan ralkap tu zum ko hna usih law an ca tu in thlacam piak ko hna usih ti ka chim ka duhmi si. E kan ralkap hna nih an neihchun nunnak pakhat te lawng an neihmi thap riangmang in chungkhar nupa kaltak dih i hmai an kal. Hmai an suang. Hi lio caan ah hin kannih nih an hnulei in kan lung a dong, kan tei taktak hnga maw hei ti bantukin lungdonghnak bia, moral donghnak bia kan chim sual a si ahcun kan ralkap pawl hi kan bia kaa khat nih hin an lung zong a zorter khomi a si. Cucaah cun kannih nu le pa le a hnulei ummi vialte tu hi ṭhawng ko hna usih, kan lung tu ṭhawng ko seh ti kha a hmasa bik ah khan van chim ta ka duhmi si. I atu ah ka chim pengmi kei ka meilah cu one of my favorite motto ka ti le cu zeidah si tiah cun no no action talk only is get out ka timi ka si. Kan kaa lawng kan chim kan chim ṭung i tuahsernak zeihmanh aa tel lomi ahcun aa tel ṭung lo ahcun dai te kan um a ṭha bik timi kha chim ka duh. E chim duhmi cu dothlennak chung aa telmi kan si pek ah aa tel lomi kan si chinchin tu ah khan cun dai tein kan um kha ṭha bik ti kha chim ka duh. Ka chim duhmi cu kan kaa lawng in mi kan soisel, kan kaa lawng in mi kan ṭanh, kan kaa lawng in mi kan thangchiatnak cha khan cun chim lo rel lo khan um ko hna usih law dai te tu khan kanmah um um ko hna usih ti kha van chim ta ka duh. I dothlennak cu rak i tel ko, rak thawh ko ti na ban zong in dawt in dawt in na tol zong in tit usih law na lung nih na lungthin nih a chuah hlei lo ahcun naa tel naa tel in na pe hlei lai lo. Mah caah cun zeikhom a si ah na thinlung tu i check ko. Zawnruahnak lungput hi kan neih hau. I atu ah ramleng ummi vialte nih hin chungkhat sawsawh rualchan kan nei dih. Hi mipi ralkap chung zong hmanh in hin kan chungkhat, kan hrinsor, kan thi sa, kan thi fa tampi an um lai. I hi hna lak ah hin tah dawtnak zawnruahnak hika zawn ah hin keimah ka fa siseh law ka chungchuak taktak siseh law timi lungput nei in khan zei ka ti lai dawtnak le zawnruahnak lungput kan neih paoh a si ah khan cun a zei paoh hi a tluang in a tlam dih ko ti kha van chim ta ka duh. E pakhatnak one way kan si lo zong a biapi taktak. E one way kan ti tikah CC ṭanhmi nih CC i hruhpi, Hakha Thantlang kan ti tikah Hakha ṭanhmi nih kanmah Hakha ti bantuk i hruhpi, CNA CNF ṭanhmi nih kanmah CNA CNF ti bantuk one way in kan i ṭanhpimi lungput te zong kha thlau usih law a buaktlak in timi lungput te zoh ṭi hna usih. Atu tan dothlennak ah hin a phichuak pakhat ka hmuhmi cu zeidah si kan ti si ahcun ralkap nih Min Aung Hlaing ka ti le cuti Kawl ralhrang nih kum 70 chung an kan ukmi theipar he atu tan dothlennak ah hin fiang put in a lang ti a fiang. Zei ruangah kan ti si ahcun Kawl ralkap nih an rak kan ukmi cu tlangcungmi vialte hmunkhat ah i fonh khawh lonak ding caah tuikhuai ocho sanit an timi khan an rak kan uk. Chim duhmi cu Hakha le Falam hmanh nih i rem khawh lo ding tiang khan an rak kan uk. Chim duhmi cu hi thisa hi a hlankan tein ralhrang nih kan thi a rak kan ronhmi kha si. I kannih Laimi thisa tlangcungmi thisa a rak kan ronh. I hi tikah a hlan lio kan pupa le tuanbia in nang Hakha kei Falam kei Thantlang nang cucu kha kha kan rak timi he taktak ahcun kanmah Hakha Thantlang ah aa hngatmi si loin ralhrang aa rak hngatmi si. Cucaah hi vialte hi zeidah a theipar si hi i rem lonak ti ko usih pakhat le pakhat i hmuh thiam lonak a theipar hi zei ruangah dah a chuah kan ti si ahcun kum 70 chung ralhrang nih an rak kan ronhmi thisa an rak kan uknak in khan a chuakmi a si. Hi zong hi tutan ah hin kan tei cikcek a hau i zeitindah kan tei khawh lai tu tu ruat hna usih. Hi thi an kan ronhmi vialte hi kan chung muru tiang in hi thi ṭhalo vialte kan chuah khawh dih nak ding zongah khan i zuam cio dih hna usih ti zong kha kan sawm chih kan duh hna. Cun kan ralkap pawl caah kutsamh zong ka daithlang bak hna la usih. Kan ralkap pawl nih ral an doh tikah an hriam le an nam cu zeidah a si? Uniform an i hruk, ṭangphaw an i benh, lukhuh an i khuh, but an i hruk, hriam an i tlai, zen le kuan an i put. E kannih zong ral kan doh tikah khan zei in dah kan doh ve lai? Kannih vaurawng nih kan ral atu hi ral kan doh, mah hi kan hriamnam si. Hla sa thiammi nih hla kan sakmi kan hriamnam si. Kan pale an ṭhu, an hriamnam si. Cu ve bantuk in Kannih mipi ramleng mipi ta kan hriamnam zei dah si? Rak tlung rak tlung law ra rak tu kan in fial lo. Nan zei dah na hriamnam si le tutan ral dohnak ah hin nang naa ken khawhmi hriamnam zei si? Fangkul in maw hmai na kal lai? Zakhat in maw hmai na kal lai? Atutan ah kutke tlamtling lomi in siseh hliamhma tuarmi kakip ah kan mipi ralkap hna an um. Hi hna vialte an nunnak chanchuah khawh nak ding hi nangmah kut cungah a um. Cucaah na kut a tawi lai maw, na kut na samh lai maw ti cu nangmah cungah aa hngat. E na samh ahcun na samhnak zat in a let in Bawipa nih an pek chinchin ko lai caah kan kut tawi hlah seh ti zong kha sawm buin ka bia ka donghter. Mawite kai lawm. Siseh mah hmailei cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Si ram chung a ummi nih kan ralkap hna an tuar ning an sining fiang te a hmumi nih bia van chim ahhin cun nu le pa ngaitu thinlung cawlcanghter lo in an um kho hna lo ti kha ruahchannak tampi ka ngei. Tuzaan ah an chimmi vialte kha nan van theih dih ko. I theih sawsawh lawng kha kan chim voi ṭha a zat lo bantuk khan kan kaa nih chimmi le kan tuahmi kha hmunkhat ah khan a kal ah khan kan rianṭuan ning kha a ṭhawng deuh, a feh deuh bantuk in tuzaan ah bia kan theihmi vialte hi keimah pumpak thawk in hika na kan ngaitu vialte kha a theih sawsawh lawng kha si loin tuahsernak taktak in kar kan hlan khawhnak ding kha van zuam ṭhan rih ko hna sih. Hnek nun kha ka pa bawi nih a van chim bantuk kan hnek nun neih hi Khrihfa kan nun ah hin a herhmi thlarau lei kan kalnak zong siseh taksa lei kan kalnak zong a herhmi si caah khan tuzaan bia nan theihmi vialte khan nan thinlung chungah khan pumpak pakhat cio van i rawn ṭhan hna usih law 2024 kar kan hlannak chungah tirawl fuels bantuk khan van hmang ṭhan hna usih law kar van hlang ṭhan hna usih timi kha van chim ka duh. Kan ṭhutnak zong kha a van sau pah cak caah khan hika nakin caan minute pakhat pahnih te ka pamawi sinah khan caan ka van pek la le mah kha khan kha khan cun kan caan tuzaan kan biaruahnak kan i hawikomhnak tu kha kan van donghter te la. Ka pamawi nangmah sinah caan ka van in pek. Na aw na phih. Nei mute. Philh tawn cu mi hi a lung hi lo tuk ve ko. Kan tar cang ko hi kanmah cu kan i tlangval ter ngai nai Pu Van kan tar ko. Zei si man si le caan tawite chungah van se ka herhmi te ka chim ka van chim ve ṭhan ko lai. A tawinak rumro khan kan van chim ko lai cah khan kan miphun dothlennak hi chan kan kal cang tikah hin tampi kha kanmah le hmuh ning tete kha aa chap a hlan ah zei bantuk dirhmun kan si le nihin zei bantuk dirhmun kan si timi kha kanmah tahnak le cuaithlai nak cio kha kan nei cio hna i mah te kha keimah i ka chim duhmi te tuzaan ah tawite chim ka duhmi cu CNA kan ralkap sinah seh CDF kan ralkap sinah seh kan ralkap ral a domi ralkap hi ka upat taktak hna. Soisel ding zong pakhat zong ka thei hna lo. Hi nunnak a liam cangmi hna ka upat taktak hna. Cun atu hliamtuarmi kan ti lengmangmi hna hi kut ke tlamtling lo an si tikah zeitluk in dah an caah thil ṭha kan tuahpiak khawh hna lai timi hi zingzan in khua tuak vemi ka si. I ka upat tuk hna. Cun ral a do cuahmahmi atu a dam rihmi kan ralkap hna zong hi kan ralkap cung cungah hi tik hmanh ah khi thinlung in cuti deuh khati deuh an si lo caah ti bantuk mawhphurhnak hi ka ka zong a chuak bal lo, ka thinlung zongah ka chia bal lo. A si an si khawh chung in an sinak dihlak an nunnak pakhat an neihmi thap bak in ral a domi an si caah hin an thiam pek thiam lo pek an ṭhawng pek ṭhawng lo pek an tlinh pek tlinh lo pek ah full respect bak ka pek hna. Hi kan ralkap paohpaoh ral domi paohpaoh thleidannak ka nei bak hna lo ti kha a pakhatnak van chim ka duh. Cucun hruaitu timi hi um cio a si i tuah kan pa le a kan hruaitu bik hi an um. Le hi zawn te hi chim ka duhmi te a si i kan pa le a kan hruaitu nih a ruah zia zong nan thiam lo kho men asinain keimah i ka hmuh ning le ka ruah ning si caah ka chim lai i Hruaitu lei kap deuh ah hin cun kan miphun kan dothlennak tuanbia nihin ni tiang kan zoh tikah hin kan chambaunak a tam bak a tampi ti hi ka hmuh khawhmi a si. I le hi hi pumpak chambaunak si loin kan miphun hrimhrim ah hin leader ṭha, hruaitu ṭha hi kan rak har deuh rih ko timi kha keimah i ka cohlanmi mu. Hi minung pumpak pakhat a santlaih lonak kha si loin khan kan miphun hrimhrim kan dirhmun hrimhrim kan sining hrimhrim ah hin leader ṭha taktak timi le hruaitu ṭha taktak timi hi mipi a hip kho taktakmi le rian a ṭuan kho taktakmi hi kan um lo hlah maw ti kha cu keimah nih ka hon tuaktanmi ka hon hmuh khawhmi khi a si. Asinain tutan kan hruaitu pawl hi an ṭha maw ti si cun an ṭha tuk ko. Kanmah nih kan duh ning in an va tlinh lo bia thil tu khi an si deuh. I kan, keimah nih ka pumpak in ka hmuh ning ka chim caah khan keimah duh ning i an ti an va si lomi tu zong kha a va si lai caah khan kha kha khati ka ti tikah khan atu lio i a kan hruaitu kha an tlamtling lo ka ti duhnak zong kha a si lo. I amah balte tu cu nihin ni ah hmailei zong kan i fian dingmi cu dothlennak ah nunnak thapmi dothlennak a si tikah mi tampi nih Chinland Council lei zong siseh, cun Chinland acozah vuanci ṭhan ah zong si hna seh, cucun a bik in CNF leader pawl zong si hna seh, i kan rianṭuan ning zoh ta i zoh tikah a zeimaw caan ah mipi nih an kan phunh zeih lai, an kan soisel lai timi kha i ruah cia bak ding si. Soisel kha soisel lo ding bak in rian nan ṭuan khawh zong ko ah khan kan in soisel thotho kha nan si lai. Nan tlin tuk zongah soisel nan si lai. Nan tlin lo chinchin ahcun soisel chinchin nan si lai. I kha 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 leader nih hruaitu paohpaoh nih nan i theih bak ding si. Le kha bantuk mi nih an in soisel hna tikah nan tlamtlin lonak kong an chim tikah khan i fahsak hlah u, vuivai hlah u, a ṭha bik in i remh khawh tu kha i zuam bak u. A zeimah caan tete hi bantuk tete catial te zong ka hman ve tikah a rak i fahsakmi te zong hi an um pah tawn ve. I chim duhmi cu kan kan i ti pah kha a hau. Miphun kong a si, nunnak thap rian a si tikah mi zei paoh kha an holh kho cio ko, an lungfak cio caah khan tutan kan dothlennak ah hruaitu pawl nih biatak tein khainai nan neihmi dingmi a herhmi cu nannih cu nan ken ral nan do lo nan ṭhu i meeting ah meeting biachiahmi khuakhangtu nan si ko caah khan nan thazaang cu a ba lo nan thluak cu a ba lai nain cu kha pin ah khan biatak tein mipi nih an in soisel hna zong si le kha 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 khainai nan neih bak a hau. I nihin ni ah kan ṭhihruaitu pawl kha nan lungsau a hau, khainai nan neih bak a hau. Cucun van bet rih ka duh cu he pehtlai hruaitu ca van bet rih ka duhmi cu mi tampi cheukhat hruaitu tampi cheukhat tutan kan dothlennak ṭawlhai hi rian a si timi kha philh riangmang bawi rian ṭuan a ṭuanmi tampi kan i hmu kan um. Mi nih ka upat hna seh ti upat ham thlor i aa hammi tampi kan um. Ka kan nih hna cu leader zong kan si lo caah khan nan um ti ko si hruaitu pawl. Bawi um i zaangdam tuk i ṭawhlan i a tuahmi nan um. I nan santlaihnak kha ṭha tein i tuak u law nan dirhmun kha i tuak ve u law zeitluk level tiang zei bantuk sin dah ka miphun ca rian ka ṭuan santlaihnak ka neih ti kha chairman si zongah secretary zongah zei bantuk vuanci nan si zongah aho nan si zongah khakha rak i ruat bak u. Ka miphun ca dothlennak ah hika hmunhma in ka ṭhu ve i rian ka ṭuan ve i zeitluk dirhmun dah santlaihnak ka neih, zeidah ka tuah khawh, zeidah ka tuahmi si ka miphun ca hin timi kha rak i ruat ṭhan bak u. Rak i ruat ṭhan bak u law nan tlamtling lo ka tinak bak cu si hrim lo kan in bochan tuk hna. Hetchet tiah ralṭha tein hmailei tu ah kan kalpi chin lengmang u law amah balte cu bawi khi mi cheukhat nih zaangdam tuk in ṭawlai i tuah kha nan aa timmi zong nan um kho. I cucaah kha bantuk kan dothlennak kong ah hin leader hi kan i ralring taktak a hau. Cucun ramleng lei supporter pawl te hna zong hi bawi kanmah vaurawng te hna zong hi lian ngan tuk phun hna i aw an ngan tuk phun hna i biachim zong kan hmang ve cu kan um cu ramdang i supporter pawl zong hi hi CDF supporter pawl zong khi a lianngan tukmi um phun in biachim phun i biachim khi an hmang ve. Cucu a Chinland Club lila hna khi bawi phun i aa ruatmi khi an um ve hoi cu. Cu ka si cha chairman ka si la cu ka si ti bantuk phun phai rong rang i lungput a nganmi global ah chairman ka si, US ah ka si, Canada ka si, ah wa rong ah cu bantuk cu ka si ti bantuk cu tlang au nak ah supporter ah chairman ka si keimah ti phun hrang roi. Hruaitu pawl kan thinlung put hi keimah zong ka si ve. Ka zoh tikah hin kaa kaa uar lo taktak. Lai miphun i hruaitu pawl kan thinlung put hi kai uar kai uar bak lo. Keimah zong kaa uar lo. Keimah le ka dirhmun i leader ka sinak zawn ah khan kaa uar bak lo. Kan thinlung put hi khi ngan tuk in bawi um tuk in kan um bak. Cun upatnak hi kanmah nih hin a ham in kan i ham, kan upat hna seh, kan ṭihzah hna seh, kan ṭih hna seh ti khi kan ruah rianṭuantu paohpaoh nih. A ngaingai taktak ti lo cun upatnak le te hna midang nih upatnak hi kanmah sinak ah si loin kan rianṭuannak ah a si. Rian ṭha te kan ṭuan i kanmah rian tlamtling te kan ṭuan si ahcun a lulu in rian kan ṭuan piakmi hna mipi nih upatnak an kan pek ko lai. Asinain mipi ca i rianṭuantu kan si i mipi ca i ṭha te rian kan ṭuan lo poah ahcun upatnak an kan pe bal lai lo. Kan nawl an ngai bal lai lo. Atu hi kan do a donghnak ni si lo. Thaizing kiptuh ra te lai. Mipi he hmaiton bia kan i ruah te lai ni ni khat ah kan ram a ṭha te lai. Cu tikah cun mipi nih zeitindah an kan ti te lai atu hruaitu pawl. Leader pawl hi mipi nih zeitindah an kan hmuh, zeitindah an kan ti te lai. Mipi hmai ah bia kan bia chim tikah kan i ton tikah mipi nih duhmi maw kan si te lai, duh lomi, uarmi maw, cohlanmi maw kan si te lai, cohlan lomi ti tiang zong hi nihin ni hruaitu a simi paoh a hme bik hruaitu ramleng i supporter hrawnghrang tiang in a hruai bik a hme bik mi hruaitu tete tiang in a ngan bik leader tiang in i ruah bak ding si i ruah bak ding si. Cuti ka ti tikah ka hruaitu leikap ah derthawmnak fak tuk a um ka tinak ka si lo nain nihin ni kan dothlennak zoh tikah hruaitu leikap chambau bak kan chambau bak. I kan dihlak in minung pumpak pakhat kong ka chim duhnak si lo, chim awk zong ka nei lo. Asinain biatak tein hruaitu aa timi hi kan dirhmun kan sining ṭha tein ruat in zei bantuk dah miphun ca santlaihnak miphun ca rianṭuanmi ka si caah aa pumpemi ka si caah rian khinhmi ka si caah zei bantuk dah ka tuah, zei santlaihnak dah ka neih, zeidah ka tuah khawh rih lai timi tu he hin biatak tein hmailei ah remh awk kan um si i remh cio hna usih. I ralchiatnak a herhnak ah ralchia hna usih. Ralṭha tein ralchiat ralṭha tein ralchiat te hna hi ngamh usih. Cucun ralṭhat a herhnak ah ralṭha tein kal ngam hna usih law khi Kawl holh kan i hlan piat ta tein thaizing tuk kong hi fak deuh zong in ruat kho usih, ruat cio usih. I cuticun biatak tein kan mipi caah hin leader pawl hi i biatak deuh usih. Aa biatak lomi zong hruaitu aa biatak lomi zong tampi kan um. I kha bantuk te zawn tete ah khan kan i ti pah a hau rua tiah khan ka ruah i keimah dirhmun in keimah ka sinak hmunhma i ṭuanvo ka neihmi dirhmun in keimah zong ka lung kaa tling bak lo, kaa tong bak lo. Nihin ni tiang kan dothlennak i rian ka ṭuannak ah minus a si. I san ka tlai lo. Chambaunak tampi ka nei. Kha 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 aho paoh kan si ah kan chambaunak a um a si ahcun hi i remh cio in hmailei i thaizing kiptu i kan mipi kan hon kalpi dingmi hna dothlennak ah hin hi a lianngan bikmi vawlei cungah a har bikmi harsatnak i kan um lio a si. A biapi bikmi caan chungah kan um lio a si caah hin ralrin ding zong hi a tam taktak le cucaah biatak tein hmailei pi tiang dirhmun ruah in tuchun ah ka chim lai le dih lai ka ṭuan lai le thaizing ah hi ka caan dih lai ti si loin hmailei ah mipi he aa tong te ding kan si. Mipi hmai ah a dir te ding kan si. Cucaah cun zei bantuk dah thil kei ka theipar si ve te lai timi kha aho paoh nih hngalh bu tein kan dothlennak ah leader paohpaoh nih rianṭuan siseh law ti kha cute cu ka siaherhmi te ka van chim ta duhmi si. I nganter tuk hlah usih timi kha mu bawi ṭuan in dothlennak hi ṭuan hlah usih timi. Ka lawm mute. Siseh, ka pamoi kan i lawm. Tuzan bia kan ruahtu an biachimmi nan van theih cio la, an thinlung an ruahning nan van theih cio la i mah sin zong in thazaang tampi nan la la ti ruahchannak ka ngei. Zeiruang tiah cun an biachimmi pumpak pakhat cio ka van ngeih tikah khan keimah pum ka sining lila kha zeitluk in thla bawmtu hi kan dothlennak ah bawmtu pakhat ka si ve nak ah zei bantuk thinlung ka ngeih ding, zei bantuk in dah ṭhancho in ka nun ka kalpi ding timi kha anmah an biachim in tampi tuzan ah theihnak, hngalhnak, fimnak kha kai chap i hika hin kan zohtu zong keimah bantuk nan si ve la timi zong kha ruahchannak tampi ka ngei. I kan caan zong kha sau nawn kha kan van ṭhu cang i kan caan kan van donghter hlan ti tu ah khan update hna kan philh sualmi um maw ka pavan, ka pabawi? Ka cu ka philh lo, ka nei ti lo, Mawite. Okay, ka pabawi nang teh. Nei mi rua. Si, update thar a um ti lo. Le update thar nei ti kan nei ti lo rual khan hi atu i hliam tuar mi hna ca tlang kan au mi kha kan chim lengmang mi nolh pah lengmang a hau cio khat ka hnu deuh i a rak lut mi hna kan um caah khan le hi zawn te hin cun kan hliam tuar mi hna hi hmu ve hna u law kan zoh sawh kho bal hna lai lo. Cucaah cun atu bantuk caan kan au biatak te i tlang kan au caan ah hin cun kut samh khawh kha rak zuam cio hram ko u ti kha van chim ka duh. Cucu pakhat te tuan deuh cung ṭha ka timi kha vaurawng i voikhat hmanh hrelh lo i a kan thawh piak pengtu cung ṭha a nu le pa tu khan si i Pu Van Kam Hakha Khuathar si dollar sawma kha a tuan dong tuan deuh an thawh cang ko kha kha atu kan van au kum thar si caah an van thawh an van chap ṭhan le si. Lucky ticket tu kha sawmnga paoh kha ticket kha pakhat kha kan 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 chap la le biakku hna voikhat iPhone 15 bak rak paoh piak tu kha an si le mu kha kha le an pek bak colh ko kha kha anmah zong nih an i lak lo mu ka tiang khan ani cu kan dothlennak ca hin anmah chung bantuk khin i pe u si law pumpak ka theihmi hna an si. Hika zapi zaran rianṭuan ning tein business a neimi zong an si lo, rianṭuanmi an si nain hrelh lo tein vaurawng le bang hrelh lo tein an thawh. Vaurawng lo zong a si lo, ka dang i Khrihfabu i an i tukmi, pengtlang an i tukmi zong ah khin an thawh peng ko. Le atu bantuk tlang kan aunak zong he an thawh peng ko khakha. Miphun thinlung, miphun thi le sa a neimi nih cun tikhan an thawh i vuivainak maw thachiatnak bia phunphai kaa khat zong hi an hmurka khat a lang bal lo. Hi bantuk hi kan dothla thlennak lungput kan timi taktak revolutionary spirit timi ke ka aupi lengmang mi teinak lungput taktak cu hi bantuk hi a si i an cungah hin kan i lawm tuk le tu kan mah hi hliamtuar mi hna tlang kan au mi ah hin kutsamh khawh kha na min te khi a ṭial cio hram ko seh ti te kha ka van chim chap duhmi siseh kutbengnak hi mu van lawmh piak ta ṭhan hna usih. Seh, tuzan ah a kan zohtu vialte mipi nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Zoh lawng kha si loin hika nak ah hin ticket kan zuarmi te zong kha nan kan cawk. Ticket lawng si loin kan ṭale hna nih kan far le kan u kan nau hna nih ramcah pei an i pek cu an nunnak hmanh pei an i pek cu kannih nih cun kan chaw kan va Pathian nih thlua kan chuahmi te cu kan hrawmh ve hna la lo maw ti thinlung put in tuzan ah kut a satmi vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tu nih a let a za in thinlung nan ngeihnak, nun samh nun nan ngeihnak tu ah khan. khan Pathian nih lam ṭha in hruai hna sehlaw, in umpi hna sehlaw, hi bantuk in ram le miphun nih bochan awk tlakmi nu le pa si ding zungzal in Pathian nih a thlarau damnak in siseh, taksa damnak in lam in hruai ko hna seh timi kha kan biadonghnak bantuk ah van chim ka duh. Tuzan kan i ruahnak, kan i hawikomhnak rian kan ṭuanṭinak cu kha vial khan tuzan cu kan van donghter lai i thaizing tu ah khan kan i tong ṭhan ti hna. Thaizing cu ka hin biakku zong siseh, damte um ah khan cun hi kan siamah Maili zong nih khan hla in siseh, bia in bia le hla ti kha si bantuk in bia zong an chim pah la, hla zong khan an van kan hlawi pah lai caah khan thaizing kan ṭhut tik zong ah khan mipi thazaang kan chuah ding khan tuzan ah hin sawmnak cia ka van in ngeih hna. I ti khan tuzan kan i hawikomhnak cu kan donghter lai i pumpak pakhat cio kan umnak tuah Pathian nih kan zaangfah sehla thaizing caan ṭha kan hmuh Pathian thawng hmu sih law thaizing tuah kan i tong ṭhan te hna timi kha mipi nan sin ah van chim ta ka duh. Tuzan ah kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa tu nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Kan i tong ṭhan te hna la.